Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 3. mars 2020 klukkan 14:02. Í upphafi vill forseti leita eftir afbrigðum til að taka á dagskrá mál sem ekki útsend til dagskrár, en það umræða áhættustig almannavarna vegna kórónuveiru COVID-19. Hyggst forseti nú leita eftir afbrigðum fyrir því að málið verði tekið á dagskrá. Þau eitthvað sem því samþykkt við sagðist gefið merki. Nei. Þau sem að móti kunna vera. Það er ekki hefð fyrir tala fyrir dagskrártillögu. Það 20 samþykkt með 20 atkvæðum, 21 atkvæði, 2 greiða ekki atkvæði. Afbrigðin samþykkt, þögn í salinn, gjörðu svo vel. Afbrigðin samþykkt, til máls tekur Dagur Bjargeirsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kveð mér hljóðs hér vegna hættustigs almannavarna sem var lýst yfir síðastliðinn föstudag og hefur verulega áhrif á borgina og starfsemi hennar. Neyðarstjórn Reykjavíkurborgar hefur fundað alla daga frá því á föstudag eftir að almannavarnir lýsti yfir hættustigi vegna COVID-19 veirunar. Þá hafði fyrsti einstaklingurinn greinst með staðfest smitt. Eins og borgarstjórn væntanlega kunnugt eru þeir nú orðnir 11. Bættust við 2 í dag, voru 9 seint í gærkvöld. Neyðarstjórn borgarinnar virkjaði í kjölfari viðbragðsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir hættustig almannavarna. Eins og borgarstjórnin kunnugt eftir yfirferð hér á síðasta borgarstjórnarfundi að það má segja að undirbúningur hafi staðið yfir í mánuð. Því fyrir mánuði síðan hélt Neyðarstjórn borgarinnar æfingu vegna heimsfaraldurs í kjölfar þess að óvissustigi hafði verið lýst yfir. Sú æfing var okkur gríðarlega mikilvæg til að undirbúa svið borgarinnar og rétt viðbrögð, en í Neyðarstjórn borgarinnar yfirstjórn borgarinnar og sviðsstjórar allra lykilsviða í þjónustu borgarinnar. Það verið lögð áhersla á markvissa og reglulega upplýsingamiðlun til stjórnenda, starfsfólks, foreldra og barna og annarra notenda þjónustu borgarinnar, en slíkt lykilatriði við núverandi aðstæður. Það líka lykilatriði að upplýsingamiðlunin sé skýr og í raun í góðu samræmi við þær upplýsingar sem að veittar af hálfu almannavarna ríkisins og sóttvarnalæknis, og því höfum við sérstaklega hvatt starfsfólk borgarinnar og borgarbúa alla til að fylgjast með fyrirmælum landlæknis, sóttvarnalæknis og almannavarna, meðal annars sóttvarnir, almenna umgengni og þrif. Borgarráð var kallað saman í gær, þannig að þeir sem eiga þar sæti hafa fengið lykilupplýsingar þennan undirbúning. Það var afar gott að finna þá samstöðu sem var í borgarráði, en samþykkt var fjármagn vegna COVID-19 veirunar, og þar einkum að ræða aukaframlög vegna þrifa á stofnunum borgarinnar. En eins og flestum á að vera ljóst þá hreinlæti í þessum aðstæðum alveg sérstaklega mikilvægt. Áhersla á aukin þrif verður sérstaklega í stofnunum sem þjónusta og vista viðkvæma einstaklinga, og gerum við ráð fyrir að fagsviðum og stofnunum verði falið að gera aðgerðaáætlun hvernig verði staðið á auknum þrifum og leggi mat á viðbótarkostnað vegna þessa. Heilbrigðiseftirlitið hefur líka gefið út tilmæli og leiðbeiningar sem að byggt verður á, en við erum auðvitað að fylgja viðbragðsáætlunum almannavarna sem bæði til fyrir neyðarstjórn borgarinnar almennt, en einnig fyrir heimsfaraldur inflúensu sem áætlun sem í
stofnuð til 10 ára gömul en hefur verið uppfærð síðasta mánuðinn af gefnu tilefni. Heilbrigðiseftirlitið hefur minnt á að þrif þurfa að vera fullnægjandi á öllum stöðum sem Reykjavíkurborg og einkaaðilar reka og þjónusta fyrir einstaklinga og hópa sem teljast heilsufarslega viðkvæmir og það alveg ljóst að yfirstandandi verkföll í borginni hafa gert þessa stöðu erfiða þar sem að liggur fyrir að almennum þrifum nú þegar ábótavant á vissum stöðum og hafur safnast upp þörf auk þess sem að sorp hefur farið að safnast fyrir bæði á heimilum fólks og í borgarlandinu og það var þess vegna mjög mikilvægt og í raun ánægjulegt að helgina fengust undanþágur fyrir verkfall fyrir starfsfólk á velferðarsviði og í sorphirðu og var það gert með lýðheilsurökum og enga dul þarf að draga á það að þar sem þessar undanþágur voru tímabundnar þá mun þurfa á þeim áfram að halda bæði fyrir sorphirðu í fleiri hverfum en það var hafist handa í Breiðholti og Árbæ en vonist standa til þess að fara næst í Grafarholt og Ólafsdal og Grafavog og síðan koll af kolli. En þegar borgarráð kom saman að þá höfðu greinst 6 einstaklingar ef ég man rétt. Síðan sama kvöld greindust 3 til viðbótar og núna 2 að auki þannig að borgarráð lagði áherslu á að áfram yrði unnið markvisst að búa starfsemi borgarinnar og borgarbúa undir frekari þróun mála og það hefur verið gert bæði með upplýsingapóstum til foreldra og barna sem snúa skólastarfi en líka með því að flokka starfsstaði og stofnanir borgarinnar í raun eftir áhættustigi miðað við hversu viðkvæmum hópum sinnt á hverjum stað og þar meðal annars verið að huga að því að nokkur fjöldi borgarstarfsfólks eins og aðrir að koma frá útlöndum eftir vetrarfrí og það þarf að hafa sérstaka gát á stöðum þar sem að hefur verið að sinna viðkvæmum og jafnvel veikum einstaklingum. Sóttvarnalæknir hefur mælt með því að ferðamenn sleppi ónauðsynlegum ferðalögum til skilgreinda áhættusvæða þar sem COVID-19 faraldur í gangi og samfélagssmit talið útbreitt og það rétt að taka undir þessi tilmæli bæði til borgarstarfsmanna og annara. Hafa ber í huga þau áhrif sem að aðgerðir stjórnvalda á þeim svæðum geta haft á ferðaáætlanir og fylgjast vel með fréttum þarlendis og ég vísa sérstaklega á vef embættis landlæknis þar sem skilgreiningar á svæðum með viðvarandi smit geta breyst hratt og það gerðist einmitt núna á sunnudag þar sem að farið var frá því að skilgreina norðurhluta Ítalíu og ákveðin svæði þar sem áhættusvæði í að skilgreina alla Ítalíu í því. Einstaklingar með búsetu á Íslandi sem hafa verið á skilgreindum áhættusvæðum og snúa heim eru hvattir til að halda sig heima í 14 daga eftir að þeir hafa yfirgefið skilgreind áhættusvæði og það hafi verið gefnar út sérstakar leiðbeiningar til einstaklinga í sóttkví. Ef þeir fá einkenni frá öndunarfærum, sérstaklega með hita, skulu þeir hafa samband við sérstakan síma læknavaktarinnar 1700 eða sína heilsugæslu símleiðis en það eindregið ráðið frá því að fólk með einkenni mæti óboðað á sjúklingamóttökur. Staðan síbreytileg og það fjölgar staðfestum smitum í mjög mörgum löndum og það uppfært daglega og þess vegna líkt og þegar hættustig almannavarnar að ræða staðan endurmetin daglega og upplýsingum miðlað eftir því sem að tilefni til.
Stofnanir borgarinnar hafa margar brugðið á það ráð að vera með sýnilegt og til reiðu handspritt og ítrekka handþvott með því að hengja upp sérstök veggspjöld sem að koma þessu á framfæri og þessar leiðbeiningar eru orðnar nokkuð vel þekktar í samfélaginu. Ég bind þá eindregnu von í brjósti að viðbrögð sóttvarnayfirvalda, almannavarna og sveitarfélaga og annarra atvinnulífsins, fyrirtækjanna og fjölmiðla verði til þess að það takist að einangra og hemja útbreiðslu vírusins eins og hægt verður. Við getum búist við fleiri smitum og meiri dreifingu og getum þurft að grípa til frekari ráðstafana sem þá yrði alltaf undir forystu sóttvarnalæknis og almannavarna. En borgin hefur frá fyrsta degi þegar lýst var yfir óvissustigi unnið mjög þétt með almannavörnum og sóttvarnalækni og lagt fram mögulegt húsnæði til einangrunar og sóttvarna og aðrar þær bjargir sem að samfélagið þarf á að halda til þess að takast á við mikilvæg og brýn verkefni þessu tengd á næstunni. Ég tel mig vera að tala fyrir hönd allar borgarstjórnar þegar ég segi það að við munum auðvitað standa okkar vakt og leggja okkur fram að starfsemi borgarinnar, starfsfólk og borgarbúar verði eins öryggir í gegnum þetta og hægt og styðja við og grípa til þeirra ráðstafana sem metna verða nauðsynlegar vegna þessa faraldurs. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið máli sínu. Þá hefur næstur óskað þess að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég tel þessa umræðu eiga fullt erindi inn í borgarstjórnarsalinn. Við höfum átt gott samtal inn í borgarráði en það eru ekki allir þar og það lokað herbyggi. Þetta stórt mál, hvernig sem það mun þróast, þá þetta eitthvað sem hvílir eins og mara á hverjum einasta Íslendingi, hverjum einasta borgarbúa, hvern einasta dag. Við sjáum það að fólk hegða sér öðruvísi þegar að svona kemur fyrir og það hefur raun og veru ekki reynt á sambærilegan hlut í manna munnum. Ég vil bara nota tækifærið fyrst á hrósa bæði starfsfólki á heilbrigðissviði á Landspítalanum, landlækni, sóttvarnalækni og öðrum fyrir fyrirmyndar viðbrögð, bæði fumlaus en líka markviss og það búið að vera að greina tilvik hratt og við sjáum að þetta breytist dag frá degi og við erum komið með mörg tilvik á okkur litlu eyju en við verðum að hrósa þessu starfsfólki sem í fremstu víglínu í baráttunni við þennan vírus sem að Kínverjar kölluðu lítinn djöful og þeir virðast nú hafa náð tökum á óskaplega erfiðu ástandi þar sem yfir 70.000 manns voru greindir með vírusinn en hafa náð tökum á því og vonandi gengur það núna hjá þeim þjóðum sem að glíma við þetta með erfiðustum hætti eins og Ítalíu, Íran og víðar og Suður-Kóreu. En við erum hérna komin á stuttum tíma á einhverjum 3 dögum inn í hringiðuna þar sem að tilvikum fjölgar ört. Nú á svona stundu þegar að áföll koma af náttúrunnar hendi líkt og var í Suðurlandsskjálftanum þegar að við vorum fyrir austan að glíma við það áfall, líkt og í snjóflóðunum sem hafa komið á vesturinn, þá eigum við náttúrulega að standa saman og sýna ábyrgð og samstöðu og okkur finnst við hæfi hér sjálfstæðismönnum að svona þessum hörðustu deilumálum sem við höfum verið að kljást verði frestað hér og leggjum formulega fram dagskrártillögum að okkar máli verði frestað og við berum það upp að við óskum eftir því að okkar máli hér á dagskrá verði frestað sem var umræða dótturfélög borgarinnar og teljum það við hæfi að
meðan að við erum akkurat í þessum glugga. Við erum með glugga sem ekki rosalega stór. Við erum með ákveðið tækifæri að stöðva, sem kannski erfitt, en allavega tefja útbreiðslu veirunnar, að þá eigum við að setja alla okkar orku í það, hvar í flokki sem við stöndum og hver sem við erum hérna í borginni eða á landinu. Það allir að hugsa þetta og þeir eiga að vera að hugsa þetta á hverjum degi því að eitt handtak getur smitað, ein vitlaus ákvörðun getur orðið að útbreiðslu. Þannig að ég tel að við eigum að senda jákvæð skilaboð til þeirra sem í framlínu og styðja við bakið á þeim sem að fást við þessi mál hér að fullri alvöru. Handtóttur, það nú búið að tala hann og það búið að gera grín á hann, en þetta ekkert grín. Handtóttur dauðans alvara og við eigum að forðast þessar smitleiðir sem við þekkjum. Þetta eru gamlar þekktar leiðir, sóttkví og þvottur. Við erum því miður ekki með mikil önnur tæki. Það ekkert bóluefni til. Það engin lækning til. Og þegar svoleiðis að þá fara menn bara í gamlar aðferðir sem sumar eru frá miðöldum. Að einangra fólk, sóttkví og annað. Og ég hvet alla til þess að fara eftir tilmælum sóttkví. Ég hvet alla til þess að tilkynna ef þeir eru að koma frá skilgreindum hættusvæðum. Ég hvet alla til þess að líta í speilin áður en ákveða að fara fram hjá þeim fyrirmælum sem lögð eru fyrir fólk og við sem borgarstjórn eigum náttúrulega að nota okkar forystu hlutverk hér til þess að beina fólki á rétta braut. Við erum lítið samfélag og við getum gert ótrúlega mikla hluti eins og við höfum sýnt svo oft eins og í Eyjagosinu og öðru og við erum núna að takast á við þessa óværu og við getum gert það betur heldur mörg önnur þjóðfélög þegar við erum samstillt. Og út af það gengur okkar til að draga okkar mál út af dagskránni og til að það sé til heilla. Nú við erum bara heilsa aðeins minna og halda þannig minni meiri heilsu og tapa ekki heilsunni þó við heilsumst minna og við komumst í gegnum þetta, það alveg á hreinu og þetta bara spurning hversu bratt þetta verður, útbreitt og út af það gengur slagur núna að tefja og minnka útbreiðsluna, minnka álagstoppan á heilbrigðisstéttirnar og svo framvegis og auðvitað það rétt að það erfið stað út af verkföllunum en ég vil ekki blanda mér í kjaradeilunar, þær eru alveg fyrir utan þessa umræðu í mínum huga en staðan þessuna ennþá erfiðari og ennþá meiri ábyrgð á okkur sjálfum að sýna bara gott fordæmi, hvort sem við erum í borgarstjórn eða annars staðar. Það eru stórar ákvarðanir framundan, hvort sem hjá sóttvarnalækni eða borginni eða öðrum, spurningar sem munu koma upp eins og á að loka leikskólum, eins og þeir hafa gert í Japan og Bahrein og Íran og víðar, á að loka skólum eins og þeir hafa gert á Ítalíu og víðar, á að banna samkomur yfir ákveðnum mörkum, á að takmarka vinnu fólks hjá borginni 9.000 starfsmanna. Þetta allt spurningar sem eru undirliggjandi og þeim eru ekki svar á þessum fundi, en ég nefni þetta bara vegna þess að við erum bara stödd á ferðalagi, við erum á fyrstu dögum og mín skilaboð eru styðjum samstöðuna, styðjum þá sem í fremstu víglínu. Þetta hættulegur sjúkdómur, það ekki að gera lítið úr honum og skilaboðan okkar eru frestum deilu málunum, okkar framlag að okkar mál verði tekið út af dagskrá og það okkar tillagi hér sem ég legg hér fram formlega. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og boðað dagskrártillögu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Ólafur K. Guðmundsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, þetta eru svolítið merkilegi tímar og þessi óværa kom okkur öllum á óvörum. Við nú svo sem lenti í þessu áður, einu sinni var spánska veikinn sem lagði Íslendinga illa og sérstaklega hér í Reykjavík. Við erum með margar aðrar vár sem eru í gangi, við notum það orð eins og umferðarslysin og fullt af öðrum hlutum, en það hefur verið rætt hér áður og mér langar til að taka það upp í þessu sambandi almannavarnaáætlun.
og nú kemur þetta mál hratt hérna inn á þennan fund og engin fylgigögn. Ég kalla svolítið eftir, ekki til almannavarnar áætlun þar sem svona hlutir eru inni. Þetta var rætt, það átti að vinna þetta einhvern tímann. Mér langar til að sjá þennan pappír og akkurat á svona stundu eigum við að opna þá bók. Hún á að vera til. Og ég vildi gjarna fá að vita það hvort að þetta sé til og þá eins líka hvernig maður bregðast við núna að koma frá sér einhverju sem svona fyrirfram ákveðin, ekki vera með þetta í einhverju skyndi ákvörðunum. Það væri mjög gott að við hefðum eitthvað plan. Tölum oft plan. Hvað er planið okkar í þessu? Borgarfulltrúi Ólafur Kári Guðmundsson hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, við höfum sannarlega plan. Við höfum bæði nýlega uppfærða viðbragðsáætlun Neyðarstjórnar Reykjavíkurborgar sem var lagð fyrir uppfærð í fundargerð borgarráðs og hægt að nálgast þar. Við höfum nýlega uppfært erindisbréf Neyðarstjórnar því að út af mannabreytingum þá þurfti að endurskipa hana. Við höfum nýlega uppfærða viðbragðsáætlun vegna heimsfaraldurs inflúensu sem við höfum líka lagt fram í borgarráði ásamt öðrum gögnum sem við höfum farið yfir með borgarráði þar. Ég skal óska eftir því að þessi gögn verið send sérstaklega borgarfulltrúum með tölvupósti en öllum sem vilja kynna sér þessa viðbragðsáætlanir að eiga geta gert það í gegnum fundagátt borgarinnar sem opinber öllum. Borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur lokið að veita andsvar. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar og áheyrendur. Já, ég vil byrja á því að þakka öllum þeim sem hafa unnið að því að koma upplýsingum áleiðis og þeim sem hafa sinnt þessum málum, Neyðarstjórn Reykjavíkurborgar, sóttvarnalækni, embætti landlæknis, ríkislögreglustjóra og öllum þeim sem hafa komið að málum og bendi á vefsíðu embætti landlæknis þar sem greinagóðar upplýsingar koma fram varðandi ráðleggingar hvernig skuli bregðast við. Og það hafa alls konar upplýsingar farið á dreif samskiptamiðla og svona í umræðinni almennt. Og ég tel að það sé mjög mikilvægt að við pössum upp á að réttar upplýsingar fari út og við kveðum þá niður það sem er ekki rétt og eins og sjá má á vefsíðu Reykjavíkurborgar að þá birtast manni strax upplýsingar veiruna og þar sem er hægt að kynna sér málin. Og það er mjög gott að sjá það. Í þessu samhengi þá verð ég að nefna samt stöðuna í borgarmálum. Efling hefur samþykkt að veita undanþágu frá verkfallsaðgerðum á velferðarsviði vegna sorphirðu. Já, á velferðarsviði og vegna sorphirðu. Og sú ákvörðun var tekin í samráði við almannavarnadeild ríkislögreglustjóra. Og sú deild og sóttvarnalæknir höfðu lýst yfir áhyggjum vegna verkfallana, þar sem slíkt geti haft áhrif á viðkvæmasta hópa samfélagsins. Ef við lítum á stöðun í dag, þá er yfirstandandi verkfall og borgarráð samþykkt í gær að leggja til fjármagn vegna COVID-19 veirunar, meðal annars vegna aukinna þrifa. Og í bókun borgarráðs kemur meðal annars fram með leyfi forseta þar sem búið er að lýsa yfir hættustigi almannavarna vegna faraldurs COVID-19 koronaveiru. Leggur borgarráð áherslu á nauðsyn þess að þjónusta borgarinnar sé órofin og örugg eins og nokkur kostur er og í samræmi við viðbragðsáætlanir borgarinnar. Svo stendur síðar í bókunni með leyfi forseta: Yfirstandandi verkfall í borginni gerir þessa stöðu sérstaklega alvarlega þar sem fyrir liggur að almennum þrifum er nú þegar ábótavant á vissum stöðum auk þess sem sorp er farið að safnast fyrir bæði á heimilum fólks sem og á almannafæri. Tilvitnun lýkur. Nú maður spyr sig auðvitað af hverju erum við í þessari stöðu og
Það er vegna þess að stór hluti starfsmanna sá sig í þeirri stöðu og þau sættu sig ekki við laun sín, sáu sig knúin til þess að leggja niður störf og kjaradeilur hafa staðið yfir í 11 mánuði. 11 mánuði. Við stöndum frammi fyrir því að það þarf að leggja áherslu á hreinlæti og sorphirðu fólk og þeir sem sinna þrifum í ýmsum stofnunum borgarinnar eru í verkfalli. Og auðvitað ætti áherslan hjá borginni að vera það að semja við lægst launaða fólkið og mæta kröfum þeirra svo að það geti snúið aftur til starfa. Í staðinn fyrir að draga sérstaklega fram að verkfallin gerir þessa stöðu sérstaklega alvarlega og að það sé ástæða þess að almennum þrifum séu ábótavant. Rót vandans er auðvitað svo að starfsfólkið gat ekki lengur sætt sig við að starfa á þessum kjörum. Almennum þrifum er ábótavant vegna þess að borgin hefur ekki greitt umræddu fólki mannsæmandi laun. Það sá sig knúið til þess að leggja niður störf sín og í stað þess að mæta þeim er borgin að leggja aukið fjármagn í þrif frekar en að leggja allt kapp í að semja. Verkfallið er ekki ástæða þess að þrifum er ábótavant, heldur er það ábyrgðarleysi í afleiddri launastefnu sem leiddi til þess að við erum á þessum stað í dag. Ég tel að það hefði verið hægt að fyrirbyggja að við værum ekki með starfsfólk til að sinna þessum störfum ef kröfum þeirra hefði verið mætt. Og núna þarf að semja. Það gengur ekki að við séum í þessari stöðu og stór hluti starfsfólks í verkfalli. Það hlýtur að vera númer 1, 2 og 3 að semja og tryggja að hér séum við með starfsfólk á mannsæmandi kjörum svo við getum einmitt boðið upp á þessa órofna og örugga þjónustu. Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Marta Böðvarsdóttir Blábátt. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér fannst það til fyrirmyndar að það var boðað til aukafundar hér í gær vegna COVID-veirunar, en mér finnst líka gott að við sem að sitjum hér í borgarstjórnarsalnum og þeir sem ekki sitja í borgarráði fái tækifæri til þess að tjá sig þetta alvarlega mál og líka til þess að verða betur upplýstir og ekki síst borgarbúar sjálfir. Vegna þess að á þeim brenna margar spurningar þessa dagana. Við sem sátum fundin í gær í borgarráði, við vitum vel að störfum er á velferðarsviði neyðarstjórn. Við vitum líka að það er einhvers konar starfsstjórn eða neyðarstjórn starfandi á skóla- og frístundasviði. En spurningarna sem snúa þessum viðkvæmu hópum eru æðimargar og mörgum þeirra getum við kjörnir fulltrúar ekki svarað. Þannig að það er mikilvægt að við séum líka vel upplýstir til þess að geta komið skilaboðum áfram. Og mikilvægt er að öll þessi skilaboð séu samræmd. Og ég tel að það sé mjög mikilvægt þegar svona steðjar að okkur eins og þetta, ef til að mynda þessi veiru faraldur breiðist hratt út og það steðjar einhver hætta hér að bara innviður Reykjavíkurborgar, að þá séum við með einhvers konar viðbrögð, einhvers konar áætlanir sem að gripið verði til og borgarbúar upplýstir Og líka það að við getum upplýst borgarbúar núna það og það vitum við sem sátum fundin í gær að það eru enn sem komið bjargir við því ástandi eins og það blasir við okkur núna. En ef ástandi versnar þá gæti verið að við þyrftum að fara í einhverjar ítarlegri aðgerðir og við þyrftum kannski að gefa meira í og það geti líka að kosta fjármagn og þá kemur það til kasta okkar sem situm hér í þessum sal að samþykkja aukin fjárútlát. Ég legg til að borgarstjórn sammælist það hér í dag og við samþykkjum það að hér verði komið á einhvers konar neyðarhópi, neyðarstjórn innan stjórnkerfisins sem að hittist daglega og munir þá samanstanda af öllum helstu sviðstjórum Reykjavíkurborgar, helstu sviða og ég tala nú ekki viðkvæmustu sviðana sem að þetta ástand snertir viðkvæmustu hópan og þá er mikilvægt að þeir skipi þennan hóp.
þar sé frá velferðarsviði og skóla- og frístundasviði og íþrótt- og tómstundasviði, svo eitthvað sé nefnt, og fari sig yfir stöðuna daglega, meti stöðuna, meti í hvaða aðgerðir hugsanlega þurfa að fara í og svo framvegis og upplýsi okkur og borgarstjóra þá það ef að þarf að grípa til einhverja frekari aðgerða en gert ráð fyrir nú þegar. Við vorum með svona hóp hér eftir hrunið og eins þegar það verði einhverja náttúruhamfarir þá eru gjarnan skipaðir svona hópar og ég held að þetta myndi styrkja okkur mikið. Við verðum að tryggja það að innviðir Reykjavíkurborgar séu stakkbúnir til að takast á við þetta ástand og við þennan faraldur ef hann breiðist mjög hratt út og ef hann fer upp á neyðarstig. Við getum tekist á við það núna á hættustiginu en ég held að við þurfum að fara í frekari aðgerðir, farið þetta upp á neyðarstigið. Og þá er mikilvægt að við nýtum allan okkar mannauð, alla okkar fagmenn til þess að fara yfir stöðuna og meta stöðuna. Þannig að ég held að við ættum á þessum fundi að samþykkja slíka tillögu að koma á einhvers konar neyðarhópi sem að hittist daglega. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég nú ánægður að þessu umræða fari fram hérna í borgarstjórn. Ég held að þetta er þarft á þessum tímum, þetta er mjög óvenjulegur tími og margt í gangi og við erum að sjá þessa blessa veiru dreifa sér og býsna hratt hérna hjá okkur, hlutfallslega miðað við aðra og ég vil nú náttúrulega byrja að þakka þeim fyrir með minnst að staðið sé ákaflega vel hérna landlæknisembættið og almannavarnir og svo neyðarstjórnin hérna í Reykjavík. Sóttvarnalæknir, þetta er flott starf sem við erum búin að vinna og ákaflega erfitt. Og Marta kom nú inn á þennan neyðarhóp og ég held ég styðji það. Ég held að við þurfum að vera vel undirbúin hérna í borginni ef þetta fyrir eitthvað á mikið verri veg og vera viðbúin öllu og þá er svona, eins og maður segir, gott að hafa vaði fyrir neðan sig í því sem kemur upp. En það er svo sem búin að fara hérna ágætlega yfir þetta við öll þessi þrif og það sem við þurfum að hugsa við þurfum að hugsa aukinn þrif og spritta hendur og svo framvegis. En það sem ég langaði nú aðeins, að því ég er nú aðeins tengdur einu íþróttafélagi hérna í Austurborginni, þá hef ég svona smá sögu að því að segja að það er náttúrulega auðvitað foreldrar að spyrja mikið og starfsmenn og svona hvernig eru einhverjir, hvað er að gerast, verða kannski lögð niður íþróttamót og svo framvegis og hvernig eru æfingarnar og snertingar og allt þetta og það eru allavega svona eins og Knattspyrnusamband Íslands er búið að gefa það út að biðja leikmennum að vera ekki að heilsast til dæmis fyrir leik eins og nú venja og það er ýmislegt svona sem er lagt niður og þetta íþróttafélag sem ég nú tengdur gaf út svona smá tilkynningu í gær þetta til allra stjórnenda og þjálfara og iðkenda og reynda til foreldra iðkenda líka og ég veit að önnur íþróttafélög hafa gert þetta líka og það er mjög skiljanlegt og það sem er að gerast hjá okkur þarna í þessu íþróttafélagi fyrir Austurborgin sem ég nefni nú og sem nefna á nafn að þá er þetta auðvitað aukinn þrif sem fari í gang og það er reynt að fylgjast með öllu og allir þar í góðu samband við landlækni og almannavarnadeild ríkislögreglustjóra ef eitthvað kemur upp. Og það er það sem við verðum fyrst og fremst að hugsa Við pössum okkur á því, þetta er engin hystería svona sletti, við þurfum að passa okkur á því líka. En við þurfum að vera virkilega vel á tánum í þessu öll saman. En ég held, eins og ég segi, við verðum bara að taka öll höndum saman að lágmarka áhrifin af þessari veiru og fara fyrirmælum fagaðila og almannavarna og fylgjast vel með öllum fréttum. Og ég held ég segi nú bara henni lokin hef hérna orð landlæknis eins og hún sagði, almannavarnir erum við öll.
Varaformaður Björn Gíslason hefur lokið máli sínu. Þá óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að fá að koma hérna upp og aðeins að tala út frá minni reynslu af því að ég held einn af fáum sem að í þessum sal sem að hafa raunverulega reynslu af því að stjórna sveitarfélagi við svipaðar aðstæður og nú uppi. Í fyrir störnum þau þurftu að takast á við náttúruvá og náttúruhamfarir og ég þekki það að þær aðstæður eru margt svipaðar og nú uppi. Við erum að fást við mjög alvarlega stöðu, en ég hins vegar þeirrar skoðunar að staðan í dag alveg fordæmalaus. Ekkert sveitarfélag eða stofnun hefur tekist á við svona stöðu eins og uppi komin á síðari tímum. Ég þekki það að þegar svona ástand skapast þá mæðir gríðarlega mikið á stjórnendum, forsvarsfólki sveitarfélagsins og það skiptir gríðarlega miklu máli að það standi allir saman. Stjórnendur og æðstu embættismenn sveitarfélagsins og það þarf að gefa þeim svigrúm til þess að þeir geti einbeitt sér að þessum mjög svo áríðandi verkefnum sem þau eru að takast á við og núna í dag eru verkefnin ærin og gríðarlega erfið viðuregnar. Ég hef aðeins fylgst með framgangi borgarinnar og sérstaklega æðstu embættismanna borgarinnar á því að takast á við þessar aðstæður fyrir að fyrsta verkfall og það sem fylgir því og núna þetta sem að koma upp í sambandi við þennan smittsjúkdóm að ég ætla að halda því fram að viðbrögðin hafi verið algjörlega til fyrirmyndar og til eftirbreytni og mér langar þess að nota þetta tækifæri hér og nú til þess að þakka öllu þessu starfsfólki fyrir þeirra störf og ég mjög stoltur af því að tilheyra þessum góða hópi. Ég hef líka kynnst viðbrögðum og vinnubrögðum viðbragðsaðila, almannavarna, ríkislögreglustjóra, landlæknis og sóttvarnalæknis og einhverju sérnefndir og ég skal viðurkenna það eftir að hafa kynnst þeim mjög náið á sínum tíma og aftur núna að þá ber ég algjörlega fullt traust til þeirra viðbragða sem þau hafa verið að sýna hingað til og ég treysti líka að það sé engum betur falið að halda utan þessi mál. Og við þurfum auðvitað að gefa þeim eins og öðrum og þeirra störfum full athygli og fylgja þeirra leiðbeiningum. Það er mjög mikilvægt að við tökum okkur öll saman og fylgjum þeim. Ég ætla að segja það að viðbrögð og vinnubrögð þessara neyðaraðila eru algjörlega til fyrirmyndar hvar sem á þau litið og til eftirbreytni allan heim. Við erum í algjöru forystu þar, ég þekki þá ágætlega. Og ég vil líka nota þetta tækifæri til að flytja þetta þakklæti eins og til æðstu stjórnenda Reykjavíkurborgar. Nú segi ég að sé ástæða og þörf á að skapa svigrúm og svið til þess að hægt sé að takast á við þessi krefjandi verkefni sem að nauðsynlegt að fást við, ekki bara núna í dag, heldur á næstu dögum og hugsanlega komandi vikum. Þannig að ég styð þessa forgangsröðun að við leggjum til hliðar ágreiningin og einhendum okkur í það að finna lausnir á þessum vandamálum og verkefnum sem að býða okkar og ég ætla að segja það ykkur til upplýsinga að þannig tíðkast þetta víðast og nárast alls staðar að þegar að svona hlutur koma upp þá eru allir samstígið því að vinna að lausn vandamálana. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu. Þá er óskað eftir að taka máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessar umræður og þakka fyrir góða kveðju til fulltrúi neyðarstjórn og starfsfólks og tek undir þær þakkir. Það er algjör forréttindi að fá að starfa í harðsnúnum hópi fagfólk sem leggur nótt við dag til þess að láta hlutina ganga upp, oft við erfiðar aðstæður. Hér var velt upp hugmyndin það hvort að það ætti að vera starfandi neyðarhópur kjörinna fulltrúa, eða ég skildi það þannig, sem myndi hittast reglulega til þess að fá upplýsingar störf neyðarstjórnar og annað. Og ég held að það geti
verið skynsamleg hugmynd, þar að segja ég held að allir sem að sátu fund borgarráðs í gær hafi fundið það að það var mikils virði fyrir þá sem þar voru að fá þar upplýsingar. En ég held einmitt að borgarráð sé réttur vettvangur sem slíkur neyðarhópur kjörinna fulltrúa og þá ég í raun að vísa í prinsippin sem liggja almannavarnaskipulaginu okkar til grundvallar. Þeir sem að hafa kíkt á viðbragðsáætlun neyðarstjórnar sjá að þar rifjuð upp svokölluð sviðsábyrgðarregla, að sá aðili sem fer venjulega með stjórn tiltekins sviðs samfélagsins eða tiltekins svæðis sem umdæmis skal skipuleggja viðbrögð og koma að stjórn aðgerða þegar hættu ber að garði og þetta sem að þýðir það að við erum í almannavarnar ástandi að nýta í raun það stjórnskipulag sem í gildi á hverjum tíma og ég held að geti verið skynsamlegt að borgarráð fundi eins oft og þörfir á meðan þetta ástand varir og treysti því að við getum verið í sambandi það hversu oft það á að vera, hvort það að vera daglega eða aðeins strjálla kannski ekki aðalmálið í því. Aðalmálið að allir séu vel upplýstir og það skapist ekki óþarfa óöryggi vegna þess að upplýsingarnar eru ekki að berast. Það eru fjölmörg í raun fallið dæmi það hvernig starfsemin hefur brugðist við og það verið að vinna að lausnum, það verið að fylla fólk bæði trausti með því að sýna nauðsynlega umhyggju og það gerir mann mjög stoltan. Alls konar spurningar vakna nákvæmlega eins og við gerst hér í þessum sal. Hér velt upp hvort að þurfi á einhverju tímapunkt að loka leikskólum eða jafnvel grunnskólum að banna samkomur eða annað. Við vinnum eftir viðbragðsáætlun þar sem lögð áherslu á að þessi starfsemi sé órofin þangað til annað ákveðið og við leggjum áherslu á það að það sóttvarnalæknir sem að gerir tillögur til heilbrigðisráðherra þessi ráð eins og samkomubann og fella niður skólahald. Það allt saman hluti í raun af handbók almannavarna þegar að farsóttir eru annars vegar en ekki fyrir en að þær væri þó komnar á það stig að það væri talið nauðsynlegt vegna þess að það skiptir líka máli að halda takti og dampi í samfélaginu á meðan aðstæður eru til þess. En fjölmargar spurningar leita á það starfsfólk okkar sem að sinna viðkvæmustu einstaklingunum og á Droplaugarstöðum sem hjúkrunarheimilið okkar að þar þetta mikið af eldra fólki og mér langaði til að deila með ykkur kannski svona í lok umræðunar leiðbeiningum sem þar búið að hengja upp af svo miklu hjarta. Það að segja að fá aðstandendur og aðra til liðs við starfsfólk við að lágmarka áhættu án þess að búa til einhvers konar heimsóknarbann eða slíkt vegna þess að það getur verið mikilvægt fyrir eldra fólk að fá fólkið sitt til sín. En tilkynningin svona með leyfi forseta. Vinsamlegast hafið í huga að íbúar Droplaugarstaða eru viðkvæmur hópur. Íbúar eru flestir aldraðir og eða með undirliggjandi sjúkdóma og geta verið í hættu smitist þeir af COVID-19 veiru. Við viljum þau beina þeim tilmælum til þeirra sem eru með kvefeinkenni eða flensulíka einkenni eða hafa ferðast nýlega til skilgreinda áhættusvæða samkvæmt upplýsingum á vef landlæknis að gæta varúðar og koma ekki heimsókn á Droplaugarstaði. Þeir sem eru frískir og hafa ekki ástæðu til að ætla þeirra að við smitast af veirunni eru velkomnir í heimsókn en við viljum minna á að gæta almenns hreinlætis, hafa í huga helstu smutliður og muna handþvott og notkun handspritt skiptir mestu máli, heilsast án þess að nota handabönd, faðmlegu eða kossa við íbúa og forðast eins og hægt að koma með snertifleti í almennu rýmum svo sem handrið og hurðarhúna. Kona Sigurðar Jónssonar á Droplaugarstöðum og það fylgir frá honum vísa sem rammar þetta fallega inn. Sigurður Jónsson orti: Þegar flensan fer lönd, í fjölmenni vissast,
að hafa í hófi handabönd og helst ekki að kyssast. Borgarstjóri Davíð B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Þá óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Ég er enn að reyna að átta mig á hvað gerðist í upphafi fundar þegar tekið er inn dagskrárliður með afbrigðum án þess að fá samþykki okkar hérna í salnum. Auðvitað málið alvarlegt sem ræðir en það er svona að tala til okkar hérna eins og við höfum ekki verið að opna útvarp eða sjónvarp eða fylgst með fréttum. Út í samfélaginu eru sérfræðingar og allstaðar er fólk á vaktinni sem að upplýsa okkur öll á klukkutíma fresti það nýjasta og eins mikið og hægt er þetta mál. Ekkert sem fram hefur komið hér í dag á þessum klukkutíma sem liðin er á fundunum er neitt nýtt. Þannig að ég álykta sem svo að þetta sé gert til þess að kannski draga fundin á langinn eða að reyna síðar meir þegar líða tekur á að fá einhverjum málum frestað og mér finnst það svona frekar lélegt, þetta er svona frekar lélegt innígrip. En víst að þetta er komið hér á dagskrá og langar mig að nefna þennan fund sem var í gærmorgun í borgarráði og þess þá síður var ástæða til þess að taka þetta sérstaklega inn núna. Það var fundur í gær í borgarráði þar sem sérstaklega var boðað til fundar vegna COVID-19 og það var svona látið líta út fyrir að það átti að ræða COVID-19 einungis en ég gat því miður ekki mætt á þennan fund og sendi fyrir mig varaborgarfulltrúa. Þegar ég fór síðan að skoða fundargerðina og bókunina sem meirihlutinn samdi og reyndi að fá fulltrúa minnihlutans til þess að taka þátt í og tókst með ágjöndum að þá þótti mér leiðilegt að sjá hvernig var búið að lauma inn svona ásökun og tón í garð eflingafólks. Það var svona orðið dálítið þeim að kenna að öryggi væri ógnað í borginni vegna sorphirðumála og mér langar að minna á að verkfall Eflingar er ekki láglaunafólki í Eflingu að kenna. Það er alfarið á ábyrgð borgarstjóra að þetta verkfall og það sé ekki búið að ganga að þeim hóflegu kröfum sem þar eru gerðar til þess að ljúka þessu verkfalli. Þannig að þetta var svona laumulega gert, átt að gera bókun COVID-19 en allt í einu var vandinn orðið Eflingar. Og svona vinnubrögð eru bara finnst mér ekki boðleg að borgarstjóra og meirihlutanum og reyna síðan að nappa fólki með úr minnihlutanum til þess að taka þátt í bókun sem þessari. Hún byrjar fallega, allir hefur getið verið sammála allt ef varðar COVID-19 en síðan kom annað. Þannig að mér langar að leggja til og hef sendt það hér til forseta að næsti dagskrárliður eða fyrsti dagskrárliður sem eru ferðamálastefnan að henni verið frestað. Það er búið að taka klukkutíma á þessum fundi í COVID-19 sem báru okkur engar nýjar upplýsingar en voru í 12 fréttum núna í dag. Borgarfulltrúar eru ekki asnar, þeir eru heldur ekki heyrnarlausir, þeir fylgjast með í umræðinni og ég held að það er bara að gera ráð fyrir því að hér séu allir með nýjustu upplýsingar eins og sjálfsagt bara flestir á landinu eru því að öllum er okkur brugðið varðandi þessa veiru og erum að reyna átt okkur á hvað að gerast. Þannig að ég legg til að ferðamálastefnan verði frestað en það er hún algjörlega á skjön við raunveruleikann sem er hér í dag. Einhver himinfögur ferðamálastefna, það er sennilega þvert á móti eitthvað að gerast í aðra átt, það er að segja að ferðamenn eru ekki að koma vegna ástandsins og við komum okkur að málefnum sem skipta máli og hættum að eyða tíma og peningum skattborgara í eitthvað sem við erum öll fullvel meðvituð þó að það var ekki nema síðan bara að hlusta á hádegisfréttirnar. Við erum með 11 tilvik. Þetta er mjög mikið. Ef við bara miðum þetta við önnur lönd, þá er þetta bara nálægt því sem Ítalía er með fólksfjölda. Og við erum að fara hraðar upp heldur en Kína ef við horfum á kúrfuna. Þetta er bara 5 dagar. Þannig að
að vil ekki ræða það núna, það væri mjög skrítið. Það er seint að fara eitthvað að vera vitur eftir mánuð. Þessi gluggi er mjög lítill og ég vil bara ítreka það að það er aðdánavert að sjá hvernig hefur verið tekið á greiningum, einangrun, sóttkví og öðrum málum til þess að eitt einstakt tilvik verði ekki 1000 eða 10.000. Og það eru misvísandi skilaboð í gangi. Meira sér í fréttum. Við heyrðum ítrekað bæði hérlendis og annars staðar að þetta væri bara flensa og það er ennþá verið að skrifa það í blöðin að þetta sé flensa. Ég sá það nú bara núna í dag. En þetta er ekki flensa. Þetta er vírus sem er með miklu hærri dánartíðni heldur en þessi flensa sem við þekkjum. Miklu skæðari og allt upp í 15% þeirra sem smitast hafa af eldri borgara hafa dáið. Og ætlum við að skauta fram með þessu? Nei. Þá erum við ekki starfa okkar vaksin. Við erum bæði stórvinnustaður, 9.000 manns. Við erum höfuðborgin með 3. landsmanna hér og eigum að vera leiðandi. Við eigum að sýna ábyrgð, festu, yfirvegun, ekki panikk, en það þarf að hamra á sannleikanum, hvernig viðbrögðin eiga að vera, vegna þess að þó svo að margir hlusta á hádegisfréttirnar, þá er það bara þannig að það þarf að hamra þetta inn aftur og aftur og aftur, vegna þess að tíminn er svo lítill. Það er bara 5 dagar síðan að enginn var smitaður hérna á Íslandi. Núna er 11. Ef við markvöldum það bara með bandarísku tölu, þá væri það 11.000. Ef við markvöldum það með kínverskri tölu, þá var það 40.000. Og það eru 70.000 sem voru smitaður í Kína síðast í gáði morgun. Þannig að núna er glugginn og að því að Björn Gíslason þekkir nú slökkustörf, að það þýðir ekki að slökkva eldinn þegar hann er búinn að læsa sig í allt húsið. Það er akkurat núna sem við verðum öll sem eitt að leggjast á málið og stöðva þetta. Þetta er barátta sem er maður að berjast á hverjum stað gegn þessari veiru, gegn útbreiðslunni. Í fremstu víglínu, eins og ég gat hérna í fyrra máli, er náttúrulega heilbrigðisstarfsmenn og borgarstarfsmenn og aðrir sem er að sinna ýmsum erfiðum málum. En við erum öll varnarlína. Og við þekkjum það Íslendingar að við höfum verið að glíma við búfjárveiki og annað og þetta var oft mjög erfitt. Og spænska veikin var stöðuð með því að loka heiðum og öðrum. En það er akkurat núna ágæta borgarstöð sem við getum reynt að stöða þetta. Stundum er mikilvægt að ræða átakamál, stundum er gott að leiða þau í jörð og standa saman og sýna fólkin okkar líka sem er að glíma við mjög erfið mál því að með allri virðingu fyrir verkalýðsfélögunum sem standi í kjaradeilu að þá er erfiðara fyrir marga af okkar starfsmönnum hér í borginni að sinna sín störfum. Við skulum bara virða það og meta það. Það er meira sér ekki sjálfsagt að fólk sinni sinni vinnu þegar svona er, því að það getur verið ótti og annað. Þannig að við eigum að bara þakka fyrir það sem vel er gert þegar að það er og standa saman eins og við gerum svo vel þegar við erum að kljást við jarðskjálfta eða snjóflóða annað. Núna er þetta komið til Íslands. Það var ekki í síðustu viku. Það var ekki þegar að fundarboðið var sent út og þess vegna teljum við heppilegra að leiða ágreiningi í jörð, fókusera algjörlega öll sem eitt á þetta mál. Glugginn verður lokaður hugsanlega á næsta fundi borgarstjórnar. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá er óskað eftir að taka máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Er óskað fundarhlé? Já, takk. Frá það komið óskað fundarhlé, forseti skera stutt hlé á fundi.
Fund framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur. Fram hafa komið 2 dagskrártillögur og verða þær nú teknar fyrir. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist ekki vera. Fram eru komnar 2 dagskrártillögur. Fyrsta dagskrártillagan að máli nr. 1 ferðamálastefnu Reykjavíkurborgar 2020-2025 samanber 16. fundargerðar borgarráðs frá 27. febrúar 2020 verði frestað. Þau aukast sem það styðja vísað merki. Það samþykkt einróma. Fram er komin breyting dagskrártillaga að umræðum dótturfélög Reykjavíkurborgar að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði frestað. Þau aukast sem það styðja vísað merki. Það er samþykkt einróma. Tekið fyrir 3. dagskrármálið sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks Íslands matarbanka. Til máls tekur Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Og áheyrendur, það eru margir í þannig stöðu að þeir eigi ekki fyrir mat. Margir sem eru vinnandi, jafnvel í auka vinnu til að reyna að eiga í sig og á. Eru á örorkubótum, eru á fjárhagsaðstoð til framfærslu eða eru í erfiðri stöðu og þurfa að treysta á utanaðkomandi aðstoð til þess að eiga fyrir mat eða leita til annara til þess að fá mat. Hér í borginni eru hjálparstofnanir sem hafa veitt mataraðstoð bæði í formi matargjafa og gjafarkorta í matvöruverslanir og einstaklingar hafa verið að hjálpa öðrum í neyð á samskiptamiðlum. Þrátt fyrir þetta þá dugar aðstoð þeirra ekki til því þörfin er svo mikil og við verðum að bregðast við og tryggja það að enginn í borginni sé án matar. Hér er því lagt til að borgin komi upp matarbanka þar sem einstaklingar og fjölskyldur í þörf fyrir mat geti leitað þangað og verið vissir að þeir þurfi ekki að upplifa svengt og bjargarleysi. Æskilegt er að matarbankarnir verða fleiri en einum stað í borginni svo að borgarbúar þurfi ekki að ferðast langar vegalengdir til að nálgast matinn og þeir verði í nálægð við samgöngumiðstöðvar. Lögð er áhersla á að í matarbankanum sé fjölbreytt, næringaríkt fæði sem þjóni mismunandi þörfum. Þegar fólk býr við fátækt verður ódýrasti maturinn oftast fyrir valinu og við vitum að hann er gjarnan ekki sá næringaríkasti og þess vegna er svo mikilvægt að tryggja að það sé fjölbreyttur og hollur matur í matarbönkunum. Þá er líka mikilvægt að tryggja að matarbankin geti mætt ólíkum þörfum fólks og þar þarf að huga málefnum líkt og ofnæmi og óþoli og tryggja að það sé alltaf nægur barnamatur til staðar. Hér er einnig lagt til að áhersla sé á að einstaklingar geti sjálfir valið í matinn eftir því sem er í boði í stað þess að það sé fyrirfram ákveðið hvað sé til úthlutunar. Í matarbankanum verða einnig nauðsynjavörur til heimilishalds líkt og klósettpappír, hreinlætisvörur til einkanota, tíðavörur, bleiur og dósaopnarar, svo dæmi sé nefnt, sem einstaklingar gætu þá tekið með sér. En þetta allt hlutir sem að kosta pening og þegar að maður á ekki pening, býr við fátækt, að þá er þetta bara stór summa sem að maður þarf að leggja út fyrir. Og það er mikilvægt að matarbankin geti mætt þörfum þeirra sem að leita þangað varðandi nauðsynjavörur. Og til þess að tryggja góða útfærslu að þá er lagt til að tillagan verði sett í hendur velferðarsviðs og að hér tel ég best að væri gott að heyra raddir grasrótarsamtaka
með reynsla á málunum og hér má til dæmis nefna PEP, samtök fólks í fátækt, sem gæti örugglega komið með góðar raddir varðandi útfærslu og jafnvel kannski komið að samstarfi eða uppsetningu. Nú auðvitað viljum við búa í samfélagi þar sem að tekjur allra duga fyrir því að lifa mannsæmandi lífi út mánuðinn, alla mánuði ársins, en staðan í samfélaginu okkar því miður ekki þannig. Og sem afleiðing þá upplifa margir sig í þeirri stöðu að þeir eiga ekki alltaf pening fyrir mat og helstu nauðsynjavörum. Og við vitum það að hjálparstofnanir hafa aðstoðað marga í gegnum tíðina með matagjöfum, en að það eru margir sem að treysta á þessar stofnanir og þörfin bara svo gríðarlega mikil, þannig að það er okkar að bregðast við og tryggja að enginn sé að upplifa það að þeir sé að treysta á matarskammta sem að kannski eru af skornum skammti eða duga ekki til, og við þurfum að bregðast við og tryggja að hér sé enginn sem að upplifi svengt. Matabankar eru hugsaðir sem viðbragð sem venda fólk frá hungri og leitast við að tryggja að allir geti orðið sér út mat sem í þörf fyrir slíkt vegna slæmrar efnahagslegrar stöðu. Og hér er lagt til að þeir verði á fleiri en einum stað í borginni, en að þetta verði þá útfært með velferðarsviði og félagasamtökum, og þá leggja áherslu á einmitt grasrótarsamtök sem að hafa reynslu af því að leita til hjálparstofnana og hafa reynslu af því að sækja mat til góðgerðarstofnana. Það er rosalega mikilvægt að við séum meðvituð alla þessa þætti, eins og ég nefndi hér með dósa upptakara. Nú það er mikið af mat til dæmis sem að fer í gegnum matabanka sem oft svona dósamatur og það er ekki alltaf hægt að opna hann auðveldlega, þannig það er alls konar svona þættir sem að þurfa kannski að standa til boða, því að oft þegar að einstaklingar eru kannski að koma úr slæmum aðstæðum, jafnvel með ekkert með sér, eða búa við mjög slæma efnahagslega stöðu, að þá eru svona þættir sem að margir kannski taka sem sjálfsögum hlut ekki til inn á heimilinu, og þess vegna er mikilvægt einmitt að matabankinn sé með þessa hluti svo að einstaklingar geti haft þessar helstu nauðsynjavörur inni á heimilinu sínu. Nú það eru alls konar fyrirmyndir erlendis, þetta hefur verið gert á alls konar ólíkan máta, en hér er áhersla einmitt á að einstaklingar, fjölskyldur geti leitað í matabankan, ná sér í mat og að við bara sendum út þau skilaboð og enginn hér í borginni þurfi að vera svangur. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið máli sínu. Þá er óskað eftir að taka mál Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, já, þetta er búið að vera svolítið skrítin fundur hér í dag og alltaf einhverjar óvæntar uppákomur sem eru hér í þessum borgarstjórnarsal. Lágmarkið er nú að tala kannski við oddvita allra þeirra 8 flokka sem sita hér varðandi það ef að breyta dagskrárliðum og taka í skyndi inn mál fram fyrir aðra dagskrá, það var ekki gert. En nú erum við að ræða hér tillögu Sósíalistaflokksins sem ég fagna mjög og ætla að greiða atkvæði með, því þetta er eiginlega bara nánast sambærileg og samhljóða tillaga eins og ég flutti í borgarráði 3. október 2019. Með leyfi forseta ætla ég að lesa hann upp. Hún hljóðar svo: tillaga áheyrnarfulltrúa Miðflokksins að koma upp matartorgi miðsvæðis í Reykjavík til að minnka matarsóun. Lagt til að Reykjavíkurborg komi upp aðstöðu matartorgi miðsvæðis í Reykjavík fyrir fyrirtæki sem eiga matvæli og dags og vilja koma þeim áfram ókeypis í neyslu til að minnka matarsóun.
Greinargerðin hljóðar svo: mikil matarsóun á sér stað hér á landi sem og í öðrum löndum. Tillaga þessi sett fram til að taka á því vandamáli. Fjölmörg fyrirtæki framleiða matarskammta svo sem samlokur, salatbakka og fleiri þeim dúr til sölu sem hafa stuttan líftíma. Í mörgum tilfellum umbúðsölu í verslunum að ræða og taka birgjar maturinn tilbaka þegar síðast söludagur nálgast og fargast að þess komin í neyslu. Einnig myndu veitingahús, veitingastaðir sem framleiða matarskammta sem standa eftir í lok dags, pakka maturinn í neyslupakningar og gefa á þetta matartorg. Í Reykjavík hlutfallslega hátt hlutfall af fólki sem býr við sára fátækt og á ekki fyrir mat. Tillagan því nokkurs konar höfuðborgartillaga til að koma til móts við þennan hóp sem meðal annars heimilislausir, fólk í neyslu, einstæða foreldrar, flóttamenn, fólk í virkri neyslu og fleiri. Matartorgið hrein viðbót við þær hjálparstofnanir sem þegar starfa og úthluta mat. Verði tillagan samþykkt þá nær hún tveimur mikilvægum markmiðum: að hjálpa þeim sem minna mega sín og að minnka matarsóun. Þannig að þessi tillaga sem komið hér fram svona alveg sambærileg. Þess bara geta að þessari tillögu minni var á sínu tíma vísað inn í eitthvað sem heitir matarhópur hjá borginni. Veit nú ekki afdrifina núna, en þetta rifjaðist upp fyrir mér þegar ég sá tillögu Sósíalistaflokksins hér á þessum borgarstjórnarfundi. En það nú þannig að oft hefur nú málin manns svæfði nefndum og ráðum og dúkka svo kannski upp löngu síðar og þá náttúrulega búið að afmá eignarhaldið á tillögunum. Þannig að ég fylgdi þessari tillögu eftir í fjárhagsáætlun fyrir 2020 í síðar umræðu og lagði fram þessa tillögu með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að Reykjavíkurborg komi upp aðstöðu matartorgi miðsvæðis í Reykjavík fyrir fyrirtæki sem eiga matvæli í lok dags og vilja koma þeim áfram ókeypis í neyslu til að minnka matarsóun. Fyrirhugaður opnunartími því síðasta lagi 1. febrúar 2020. Áætlaður kostnaður 5 milljónir og þetta átt að fjármagnast af liðnum ófyrirséð. Þarna kom nú í ljós vilji meirihlutans til þess að gera eitthvað í þessum málum, bæði að hjálpa þeim sem minna mega sín og minnka matarsóun. Að afdrifi þessara tillögu í seinni umræðu fjárhagsáætlunar urðu sú að tillagan var felld. Ég hef lýst því hér að ég ætla að styðja þessa tillögu sem liggur hér fyrir þessum fundi og ég býð afar spennt að sjá það hvort að henni verði stungið inn í þennan matarhóp meirihlutans eða hvort hún verði hér felld. En viljum virðist ekki vera hjá staðar hjá meirihlutanum að gera neitt í þessu máli sem liggur svo augljóslega í augum uppi. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Þá óskað eftir að taka máls Kolbrún Baldursdóttir bókavörður. Forseti, borgarstjórn, já, ég veit að bak við þessa tillögu Sósíalistaflokksins fallegur og góður hugur og fulltrúi flokksins sífellt að hugsa þá sem minna mega sín og út af það gengur stefna flokksins og það bara dásamlegt. Þetta svona eitt af okkar sameiginlegu málum sannarlega. Það að huga að þeim sem eru fátækir og eiga erfitt. Ég hef hins vegar kannski ég smá hrædd við að búa til svona matarbanka. Aðallega ég að hugsa hversu erfitt það fyrir fólk mögulega að koma í svona banka eins og það fyrir fólk að koma í hjálparstofnanir og fá gefins mat. Það þykir það kannski ekki öllum erfitt en maður hefur samt heyrt af fólki sem finnst þetta þungspor. Ég hefði vilja sjá að við hefðum bara einfaldlega svona einhvers konar greiðslukortakerfi þar sem að þeir sem þurfa fjárhagsaðstoð til þess að kaupa nauðsynjar eins og mat hefðu einfaldlega kort til þess að fara með í helstu matvöruverslanir og versla að kaupa sinn eigin mat, velja þar sem þeir vilja og kaupa og þar með eru kannski svona bara allar á sama stað með það. Við förum jú með kreditkortin okkar og debitkortin okkar í verslanir
peningar náttúrulega bráðum að verða ekki lengur til eða úreltir, þannig að ég held að það yrði svona bæði snyrtilegra og auðveldara. Það þægilegra, hvað var það er engin yfirbygging eða ekki eins yfirbygging að halda utan slíkt eins og að finna húsnæði fyrir matabanka eða annað slíkt, eða bara eins og eða svona eins og fjölskylduhjálp það þarf húsnæði, það að flytja vöruna og síðan þarf fólk að koma og ná í vöruna og þetta þekkjum við öll. Þannig að ég held að mér í öðrum löndum sé svona kortakerfi, við höfum að kalla þetta viðskiptakort eða bara matakort og þetta gæti verið í svona helstu verslanir borgarinnar sem að og auðvitað þetta bara ákveðin upp að eftir því hvernig fjárhagsaðstoðin reiknuð út. Þannig ég hefði viljað sjá okkur sem sveitarfélag fara meira inn í svona kerfi heldur en hitt kerfið. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu þá fyrir óska eftir að veita andsvar Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttir fyrir þetta. Það gæti mitt bara vel verið kannski að þetta yrði niðurstaðan, að því leggja mitt áherslu á það í tillögunni að þetta yrði útfært með fólki með reynsluna, þannig að kannski bara matarbankin yrði einhvers konar svona matarbanki þar sem hún getur náður í kort til að nálgast mat. En svo einmitt hefur maður verið að hugsa þetta sko, að það einmitt bara kannski meira svona valdeflandi að fá greiðslukort, af því að þá getur farið út í búð og valið bara gjörsamlega sjálfur hvað þú vilt. En svo getur líka kannski verið dálítið frelsi í því að koma kannski, ég veit það ekki, inn í matarbanka og verið laus við verðmiðana í staðinn fyrir að vera kannski með kort, að þá getur einmitt kannski valið bara ég ætla að taka þetta og þetta og þetta og hitt án þess að þurfa að hugsa kannski hvað það myndi kosta, því það var svona hugsunarhátturinn að bakvið þennan matabanka og þú getur valið eftir þörf án þess að sé vera svona skammta ofan í endilega einn poka. En eins og ég segi, þetta verði útfært með þeim sem að hafa reynsluna og það einmitt það sem mikilvægt í þessu, að það verði aðilarnir sem að komi að uppbyggingunni og að þær raddir móti það hvernig þjónustan verði byggð upp. Þannig ég vona bara að verði samþykkt og þetta verði útfært nánar, þannig að þeir sem því miður í þessum erfiðu sporum upplifi að þörfum þeirra verði mætt á sem auðveldastan máta. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá hafa ekki fleiri kvart sér hljóð, svo umræðu lokið. Borgarfulltrúar beiðnir að fá sér sæti og ganga til þess að afgreiða tillöguna. Og þá gengið til þess að afgreiða tillögu sem dagskrá númer 3 sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands matarbanka. Þau sem samþykkja tillögunni vísa að gefa merki, svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 3, 8 greiða ekki atkvæði. Og bókanir verið bóðið, fleiri bókanir verið bóðar. Það gengið til næsta mál á dagskrá sem mál númer 4 til að borgarfulltrúa Miðflokksins og flokks, tilbúin? Nei, Miðflokksins og flokks fólksins að vísa skýrslum vegna nauðdómsar 100 bragganstrannsókn hjá viðeigandi aðilum. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Við erum 2 flokkar með þessa tillögu og munum
oddvitar beggja flokka fylgja henni úr hlaði. Við munum skipta með okkur framsögu. Það í rauninni komið aftur, þetta taka 2, ef má segja sem svo, því að það svona rétt fyrir ári síðan sem að þessir samir flokkar stóðu saman að því að komi tillögu að fá fullnægjandi rannsókn á Nauthólsvegi 100 sem þá hafði skýrsla innri endurskoðanda komið út Nauthólsveginn og við okkur langaði til að klára það mál þannig þá að það fengi almennilega rannsókn fyrir utan ráðhúsið hjá þar til bærum yfirvöldum. Þá var hins vegar skýrsla borgarskjala var þar ekki komin út en það var vitað að hún myndi koma og það hefur núna gerst að sú skýrsla við litið dagsins ljós og svona eiginlega eftir að hafa lesið hana og við öll auðvitað búin að sjá hverja niðurstöður hennar eru þá það eiginlega enn meira knýjandi að þetta mál fái einhvers konar lúkningu. Að það sé hægt að ljúka því þannig að það sé bara hreinlega þá ekki meira hægt að gera með það. Hvernig sem svo slík lúkning verður, það veit ég ekki, enda hvorki lögfræðingur né dómari og ekki mitt hlutverk. Og ef að niðurstaðan yrði að þetta færi til héraðssaksókn og lögreglu sem kæmist að því að þarna ekkert saknæmt og ekkert misferli, þá það bara fínt. En þá bara vitum við það og bara case closed með leyfi forseta, afsakið, en ég að segja bara að máli sé þá endanlega lokið. Verði það ekki, þá mun þetta einhvern veginn halda áfram að loða við og sannarlega loða við þennan meirihluta sem hér situr sem eru sannlega kenndur við braggann þegar framlíða stundir og bara vera einhvern veginn hangandi í kringum okkur endalaust. Ég verið að hitta talsvert af fólki og ég fæ alltaf sömu spurninguna. Hvað ætti þið að gera með braggamálið? Hvernig á að klára braggamálið? Og ég segi bara já, við erum náttúrulega minnihluta, við höfum engin völd og svo framvegis, en enga síður þá vill fólk, allavega það fólk sem ég að hitta, kjósendur flokks fólksins, það vill að við gerum allt til þess að koma þessu mál í þann farveg þar sem að það leiðir til einhvers konar lok málsins. Og það það sem við Miðflokkurinn og flokkur fólksins erum að gera núna aftur og nú að ræða 2 skýrslur, skýrslu innri endurskoðanda vegna Nauthólsvegar og borgarskjalavarðar. Við hefðum þetta viljað að allir minnihlutinn stæði saman að þessu vegna þetta raunin svo sjálfsagt mál að fá einhvers konar lok á þetta mál. En það alveg ljóst í mínum huga og oddviti Miðflokksins á sennilega eftir að tala út frá sér að þetta mál verður að rannsaka fyrir utan ráðhúsið. Það ekki hægt að fá neina embættismenn inn í ráðhúsinu til að skoða þetta mál vegna þess að þeir eru áberandi fullkomlega vanhæfir til slíks verks. Ekki vegna þess að þetta sé ekki frábæra embættismenn og klárir í sínu fæi, heldur vegna þess að þeir eru bara allt og tengdir og hafa líka tjáð sig þessi mál með þeim hætti að það vekur ekki traust. Og það bara mjög eðlilegt. Væri ég embættismaður hér í ráðhúsinu, þá myndi ég ekki vilja vera mannskjan sem myndi rannsaka svona mál sem að starfsfélagar mínir til margar ára væru tengdir. Þannig að tillagan, hún svona, Miðflokkurinn og flokkur fólksins leggja það til að borgarstjórn samþykki að vísa skýrslu innri endurskoðunar vegna Nauthólsvegar 100, bragginn og skýrslu borgarskjalavarðar sama efni til héraðssaksóknara og lögreglu annars vegar til að rannsaka hvort embættisbrot hafi verið framin og hins vegar hvort brot í opinberu starfi hafi verið framin. Og hér að ræða héraðssaksóknara og lögreglu. Fyrir marga þetta mjög óljóst. Hvaða mál fara hvert? En eftir því sem ég hef lært með því að tala við lögfræðinga að það sé mjög algengt að orða þetta svona og síðan kemur það bara í ljós eftir atvikum hver rannsaka hvað og það ekki okkar að ákveða það. En ef ég hef þá greinagerðina lesturinn þá hún svona tillaga þessi lögð fram á grunni skýrslu innri endurskoðanda Nauthólsvegar 100 frá 17. desember 2018 og skýrslu borgarskjalavarðar frumkvæðis athugun á skjalastjórn skrifstofu eign- og atvinnuþróunar
í tengslum við Nauthólsveg 100 frá 20. desember 2019 og niðurstöðuköflum þeirra. Á árinu 2015 gerði innri endurskoðun úttekt á skrifstofu eigna og atvinnuþróunar og skilaði skýrslu þar sem settar voru fram ábendingar atriði sem betur mætti fara. En hafa ekki verið gerðar fullnægjandi úrbætur vegna ábendingana. Innri endurskoðun telur að ef úrbætur hefðu verið gerðar og verklag lagfært í samræmi við ábendingarnar hefði verkefnið að Nauthólsvegi 100 ekki farið í þann farveg sem það gerði. Nánar þetta má sjá í viðauka skýrslunar. Annað atriði að skipulag skrifstofu eigna og atvinnuþróunar hefur frá upphafi verið býsna laust í reipum. Skrifstofunni var ætlað að vinna hratt að því að afla borginni tekjutækifæra og það hefur komið niður á skipulagi og innra eftirliti. Jafnvel hefur það orðið til þess að skrifstofa eigna og atvinnuþróunar hefur ekki farið að setja leikreglum til dæmis innkaup. Fyrrum skrifstofustjóri hafði þann stjórnunarstíl að úthluta verkefnum til starfsmanna sem síðan lögðu metnað í að leysa þau sjálfstætt og hann hvorki hafði eftirlit með framvindu verkefnana né kallaði eftir upplýsingum stöðu þeirra. Samkvæmt skipuriti borgarritari næsti yfirmaður skrifstofu eigna og atvinnuþróunar en þó hafa mál skrifstofunar ekki verið á hans borði, heldur farið beint til borgarstjóra og því hefur ekki verið unnið samkvæmt réttri umboðskeðju. Mikil samskipti hafa verið milli fyrrum skrifstofustjóra og borgarstjóra, allt frá stofnun skrifstofu eigna og atvinnuþróunar en þeim ber saman að borgarstjóra hafi ekki verið kunnugt framvindu framkvæmda á Nauthólsvegi 100. Engar skriflegar heimildir liggja fyrir upplýsingagjöf til skrifstofu eigna og atvinnuþróunar til borgarstjóra framkvæmdirnar. Hugmyndin nýsköpun og frumkvöðlasetur að Nauthólsvegi 100 í samræmi við atvinnustefnu Reykjavíkurborgar sem meðal annars leggur áherslu á uppbyggingu nýsköpunarsetra svo og gildandi deiluskipulag sem gerir ráð fyrir veitingarekstri á Nauthólsvegi 100. Reykjavíkurborg og Háskólinn í Reykjavík hafa undanfarin ár haft samvinnu uppbyggingu á svæðinu og frumkvöðlasetri í samræmi við það. Við framkvæmdirnar að Nauthólsvegi 100 var ekki farið eftir reglum og samþykktarferli vegna mannvirkjagerðar og ákvæðum þjónustusamnings milli skrifstofu eigna og atvinnuþróunar og umhverfis- og skipulagssvið en hann kveður skýrt á ábyrgð og hlutverk hvors aðila og þar segir meðal annars að umhverfis- og skipulagssvið skuli annast verklegar framkvæmdir. Samstarf var haft við Borgarsögusafn og Minjastofnun en þessar stofnanir gerðu ekki kröfu að húsin yrðu varðveitt óbreytt enda eru þau hverfisvernduð í deiluskipulagi en ekki friðuð í skilningi laga. Í uppbyggingunni var haldið fast í eldra útlit að sömu leyti en að öðru leyti ekki og því virðist eftir hugmyndum arkitekta. Ekki var sótt leyfi til að rífa náðhúsið þrátt fyrir að fagaðal teldu það hagkvæmara og mun það hafi verið hugmynd arkitekta að halda upp á það. Frumkostnaðaráætlun var fyrir endurbyggingu á Nauthólsvegi 100 var gerð sumarið 2015 en það var einungis mat byggt á lauslegri ástandsskoðun eins og almennt gert þegar frumkostnaðaráætlanir eru gerðar. Síðan þegar útfærsla og hönnun liggur fyrir á að gera kostnaðaráætlanir 1 og 2 samkvæmt reglum mannvirkjagerð og eins og almennt gert við stórar framkvæmdir. Það var ekki gert í þessu tilviki. En það hefði verið ennþá frekar nauðsynlegt en ella, þar mikil óvissa í verkefnum við endurbyggingu gamalla húsa. Meiri tíma hefði þurft að nota til að undirbúa verkið betur, til dæmis fullvinna hugmyndir og gera kostnaðaráætlanir miðað við þær. Lagt var upp með lágstemmda hugmynd sem þróaðist í fullbúinn veitingastað með mun meiri kostnaði en gert var ráð fyrir í upphafi. Einnig var lóðin talsvert kostnaðarsamari en gert hafði verið ráð fyrir. Frumkostnaðaráætlun 158 milljónir króna hefur verið borin saman við raunkostnaðinn 428 milljónir króna og talað það sem framúrkeyrslu. Það þó ekki alls kostar rétt því þegar frumkostnaðaráætlun var gerð lá ekki fyrir svo útfærsla sem nú á byggingunum. Svo segir áfram. Metið hefur verið að breytingar á upphaflegum hugmyndum sem lagðar voru fyrir borgarráð í júlí 2015 ásamt frumkostnaðaráætlun hafi kostað 94 milljónir króna.
Auk þess var kostnaður vegna verndunarsjónarmiða sem ekki var gert ráð fyrir í frumkostnaðaráætlun 71 milljónir króna og síðan bættist við 21 milljón króna vegna hreinsunar út úr húsunum og umsýslukostnað innan borgarkerfisins. Og ég læt staðan mig hér og kem bara aftur upp á eftir. Skal borgarfulltrúinn koma aftur á mælendaskrá? Já. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sín á næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, við erum hér báðar að flytja þessa tillögu. Ég og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi Flokks fólksins og til þess að það sé samfella hér í málflutningnum þá ætla ég að byrja þar sem að borgarfulltrúar endaði varðandi þessi friðunarsjónarmið sem að hún var að fara yfir í lok ræðu sinnar. Borgarráð var blekkt á þessum tíma og lengi var það blekkt og nýtt borgarráð var blekkt í ágúst 2018 þegar það var upplýst á borgarráðsfundi eftir ég spurði hvað með hennar bragga, akkur er verið að setja inn í viðauka við fjárhagsáætlun 150 milljónir og þá sagði borgarstjóri það að það væri vegna þess að það væri svo lélegu grunnur undir bragganum en eins og allir vita eru ekki grunnar í stríðsbröggum og að það vantaði þessar 71 til 75 milljónir vegna friðunar braggans sem að kom svo í ljós og voru helber ósannindi því að það engin friðun sem að hægt að rekja þessar milljónir til. Þrátt fyrir það að í skýrslu innri endurskoðanda sagt að það séu þarna 75 milljónir sem voru settar inn í friðun. Þetta til dæmis ein spurning sem við verum fá svar við í rannsókn vegna þess að það hefur verið rakið alla tíð að það voru engin friðunarsjónarmið í bragganum. Það voru engin skriflega samningar gerðir varðandi verkefnið að undanskildum leigusamningi við Háskólann í Reykjavík og ráðgjafar innkaupadeildar var ekki leitað varðandi innkaup til framkvæmdana og ekki var farið að innkaupa reglum borgarinnar. Á þessum tíma voru í gildi lög opinber innkaup sem voru gömul, ný lög tóku gildi 2016 og það kemur fram í skýrslu innri endurskoðanda að lög opinber innkaup hafi ekki verið brotin en þá átt við þegar verkefni fór á stað 2015. Árið 2016 taka ný lög gildi opinber innkaup og þetta algjörlega þvert á þau. Þannig að þannig verið að hengja sig á þetta smotteri að bragginn fór á stað áður en nýju lögin voru samþykkt. Þetta þarf að rannsaka líka því öll innkaupin má segja og verklegu framkvæmdirnar fóru á stað eftir að nýju lögin voru samþykkt. Það var einn af arkitektum bygginganna var ráðinn sem verkefnisstjóri á byggingarstað og sá aðili fyrrum starfsmaður Reykjavíkurborgar. Það gagnrýnt meðal hlutverka verkefnastjóra var að hafa eftirlit með verktökum og staðfesta reikninga þeirra en það sem viðvera hennar og byggingarstað var takmörkuð óvíst að eftirlitið hafi verið jafn mikið og það hefði þurft að vera. Minna á það að það voru skrifaði 200 tímar hjá þessum aðila á braggaverkefni. Fyrirgefiði 2000 vinnustundir en samt segi hér í skýrslu innri endurskoðanda hún hafi verið lítið á vettvangi og ekki þá geta haft nægilega yfirsýn yfir þetta. En svo það náttúrulega sá aðili sem að hér farinn og einn af þeim í þeim hópu sem borgarstjóri að tala að allir séu hættir sem koma bragganum að verkefnisstjóri skrifstofu eign- og atvinnuþróunar hafði lítið eftirlit með framkvæmdunum sem hann bar þó ábyrgð á gagnvart sínum yfirmanni. Farið var fram úr samþykktum fjárheimildum og þess var ekki gætt að sækja viðbóta fjármagn áður en stofnað var til kostnaðar en það skýrt brot á sveitarstjórnarlögum og reglum borgarinnar. Í braggamálinu voru sveitarstjórnarlög brotin og líka lög opinber skjalasöfn. Höfum það á hreinu. Hér voru lögbrot framin. Ekki hefur verið hægt að skýra frá því út af hverju 75 milljónir voru greiddar út án heimilda á braggan. Í dag stendur bragginn í 450 milljónum en samt
á eftir að klára náðhúsið. Það stendur fókalt þó að borgarstjóri og meirihlutin segja að öllum framkvæmdum sé lokið við braggann. Það eru ósannindi og ef þið farið niður í Nauthólsvík þá getið kíkt inn gluggann á náðhúsinu og skoðað hvers slags er. Það nefnilega, kemur líka hér fram í skýrslunni að upplýsingar til borgarráðs voru ekki ásættanlegar. Dæmi eru að villandi og jafnvel rangar upplýsingar varðandi braggamálið hafi farið til borgarráðs og ég fór yfir það hér, til dæmis var verið að segja borgarráð ósatt varðandi þennan friðunarvinkil. Þá var eftirlit með verkefninu að flestu leyti ófullnægjandi og svo virtist sem verkefnið hefði lifað sjálfstæðu lífi án aðkomu annarra en þessa þrönga hóp sem annaðist það, þá erum við að tala þarna arkitektun og við erum að tala skrifstofustjóra segja. Skjölum vegna verkefnisins var ófullnægjandi og nánast engin skjöl það fundust í skjalavörslukerfi borgarinnar og það brot á lögum opinber skjalasöfn, svo og skjalastefnu borgarinnar. Niðurstöður innri endurskoðunar benda eindregið til þess að kostnaðareftirliti hafi verið ábótavant og hlýtni við lög, innkaupareglur, starfslýsingar, verkferla, ábyrgð og forsvar hafi ekki verið nægilegt. Þetta gríðarlegur áfellisdómur. Nú í skýrslu borgarskjalavarðar sem kom nú út fyrir síðustu jól og birtist í borgarráði í lok janúar, þá enn frekar áfellisdómur yfir þessu verkefni þar sem þarf að rannsaka hjá þar til bærum aðilum. Niðurstaða frumkvæðisathugun og borgarskjalasafns Reykjavíkur að skjalaversla og skjalastjórn sé í tengslum við Nauthólsveg 100 var ekki í samræmi við lög opinber skjalasafn og reglur settar á grundvelli þeirra. Í ákveðnum tilvikum voru skjöl vistuð löngu eftir þau voru mynduð, meðal annars var mikill fjöldi skjala vistaðir í skjalavistunarkerfi eftir að Borgarskjalasafn hóf athugun sína. Skjöl voru ítrekað vistuð með þeim hætti að þau voru ekki aðgengileg í samræmi við kröfur laga opinber skjalasöfn. Það kemur þar líka fram í þeim lögum að það kveðið á að afhendingarskyldir aðilar skulu skrá mál sem koma til meðferðar hjá þeim á kerfisbundinn hátt og varðveita málsgögn þannig að þau séu aðgengileg í samræmi við reglur sem settar eru samkvæmt lögunum. Það var ekki gert. Skjalarvistunaráætlun og málalykil sem SEA vann eftir uppfyllt ekki skilyrði reglna slík gögn, samanber reglur númer 571 frá 2015 skjalavistunaráætlanir afhendingarskyldra aðila og reglur málalykla afhendingarskyldra aðila. Meðal annars voru þessi gögn ekki send Borgarskjalasafni til yfirferðar og staðfestingar í samræmi við ákvæði framangreitinna regla. Sveitarstjórnarlög voru brotin, lög opinber skjalasöfn voru brotin, núgildandi lög opinber innkaup voru brotin. Það þessi tímafaktor sem fór yfir hvenær þau fara að telja inn. Þess vegna það nauðsynlegt að leggja fram hér í annað sinn þessa tillögu eftir áfellisskýrslu borgarskjalavarðar braggann, sama mál og innri endurskoðandi komst að þessum lögbrotum að vísa þessum skýrslum til rannsóknar annarkvort hjá héraðssaksóknara eða lögreglu. Það óhjákvæmilegt annað. Við kjörnir fulltrúar berum mikla ábyrgð og þegar embættismenn, þegar stofnanir borgarinnar, stofnanir ríkisins koma með svona mál upp í hendurnar á okkur, þá það okkar að ljúka þeim og vísa þeim á sinn stað sem þau eiga heima, samanber það hvað ég gerði í kosningasvindlsmáli Reykjavíkurborgar. Ég fór með það alla leið, þó að úrslitin hafi ekki verið eins og ég hefði viljað, en það var þetta 7 daga ákvæði. Ef það kemst ekki upp kosningasvindl innan 7 daga frá kosningum, þá viðkomandi sveitarfélag sloppið. Þannig að ég fór með það alla leið. Þetta mál ætlum við borgarfulltrúi Flokks fólksins að fara með alla leið ef að þetta verður fellt hér í dag. Þannig að nú held ég að Reykjavíkingar geti þá andað léttar, því að það verður að koma lok í þetta mál. Það þýðir ekki að hafa braggamálið opið ár eftir ár eftir ár. Þetta hrópandi skýrslur
og það sem að kemur náttúrulega í ljós við í skýrslu borgarskjalavarðar að lög voru svo brotin og það refsivist gegn því alltaf 3 ár. Við erum aumingjar ef við förum ekki og strax í það að vísa þessu til rannsóknar aðila ríkisins til að fá úr því skorið hvort að eitthvert saknæmt athæfi hafi verið gert í þessu máli, en bragginn stendur og mér sagt af fróðum mönnum að það væri útilokað að koma 450 milljónum í þetta hús, að það væri útilokað. Innri endurskoðandi elti ekki reikningana eins og ætlast var til, reikningarnir standa ennþá galopnir og það ekki búið að sannreyna það hvort að það sé verkkaup eða vinna sem hefur verið innt að hendi fyrir þær uppbærðir sem þar birtast. Ég hef lokið máli mínu, virðulegi forseti, og ég held að ég hafi ekki meir þetta að segja og ætla ekki að lengja umræðuna hér á þessu fundu og ætla ekki að biðja aftur orðið. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á dagskrá þá aftur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, það alveg ljóst að það á ekki að takast mikið á þetta mál hér í borgarstjórnarsalnum og allt í góðum lagi með það, en það hefði allavega verið mjög vond tilfinning fyrir okkur í minnihlutanum og fyrir þá sem eru kannski vilja ekki gera neitt í þessu, að fara frá þessu máli á þeim stað sem það núna og án þess að láta það fara þá leið sem það í rauninni verður að fara til þess að fá úr því skorið hvort að þarna sé eitthvað alvarlegra heldur en að framkemur í þessum skýrslum. Að lesa báðar þessar skýrslur, ég held að við hljótum öll að geta verið sammála það að maður fær þessa tilfinningu að þarna hafi verið spilling í gangi, það kemur þetta orð spilling upp í hugan þegar að ekki eru gerðir samningar, það ekki farið eftir reglum, það einhver sem þekkti einhvern sem fekk einhvern til þess að vinna vinnuna og svo voru kannski reikningar ekki einu sinni skráður og bókaðir rétt og síðan kom seinni skýrslan og í rauninni bara, það í rauninni ótrúlegt að lesa þetta efni 2019-2020 í okkar samfélagi, að svona skuli hafa verið að eiga sér stað hérna bara síðustu árin. Ég hef alltaf haldið að við hérna værum komið lengra en þetta, að það væri svona einhverju vinavæðing og einhver tengsl og ekki verið að skrá og bóka og einhvern veginn hugsaði maður að þetta myndi ekki eiga sér stað á okkar landi og maður talar við vini sína erlendis og segja Ísland laust við spillingu, hér engin spilling. Svo fær maður svona gögn upp í hendunar og hugsa, hugsanlega bara bullandi spilling hérna í gangi. En engu að síður að þá svo undarlegt að starfa hér og meirihlutin, einsmanns meirihluti, vill ekki fá úr því skorið hvort að þetta sleppi fyrir horn. Ég hef haldið að það væri ekki síður mikilvægt fyrir ykkur borgarstjóra og meirihlutan að fá úr því skorið þá. Ok, þetta sleppur fyrir horn, þetta ekki saknæmt, þetta kannski á mörkunum en málinu endanlega lokið, það búið að tæma allar leiðir til þess að rannsaka. Ég er svo einhvern veginn hissa á að þið viljið það ekki og þið hefðu átt að eiga frumkvæði að fá fulla rannsókn á þessu fyrir utan ráðhúsið. Og ég prófa að setja mig í þessi spor ef ég væri hérna, ég myndi vilja fá að vita það, var þarna bara fram í lögbrot hugsanlega. En þið viljið ekki vita það og það kannski það sem mér finnst svo erfitt og ég held að það sé vont fyrir ykkur bæði sem einstaklinga og meirihluti ef maður litir inn í framtíðina að þegar það verður litið tilbaka og hugsaði þennan meirihluta 2018 til 2022 þá verður fyrst og fremst hugsað bragginn, Nauthólsvegur 100, skjalafalls mögulegt sem við vissum þó aldrei og viljið þið hafa svona arfleið inn í framtíðina?
ég reyna að skilja þetta, vegna þess að ég veit að alveg sama hvað kæmi út úr þessu, þá myndi ég vilja fá að vita það og bara þá taka á því, axla þá ábyrgð, fá þetta hreint og vera þá bara laus við líka þurfa að svara einhverjum loðinu spurningum og ef það eitthvað loðu óljóst, þá það tilhneiging okkar margara að álykta meira í það heldur en það að því við okkur vantar upplýsingar. Það vantar að hafa ekki upplýsingar. Við erum hérna, miðflokkurinn og flokkur fólksins og ég segi aftur, því miður ekki stæðsti flokkur minnihlutans með í þessu sem hefði þetta verið svo frábært. En ég veit ekki af hverju, en við viljum bara fá þessar upplýsingar. Og ef þetta hefur sloppið fyrir horn og ekkert saknæmt og ekki misferli, þá það bara fínt. Það ekki hugur í mér að vilja eitthvað negla ykkur hérna. Því sé einhver glæpamenn eða eitthvað. Það ekki máli, það bara klárum þetta mál. Og það ótrúlegt að hugsa til þess. Svo þetta fleiri mál, það Gröndalshús og Sundhölli, en það var ekki á jafn alvarlegu stigi. Og ég veit að það eitthvað verið að laga til í þessu, en hérna enn langt í land með það. Og þessi skýrsla, hún kom út núna í lok desember, borgarskjalavarðar. Þannig hún glæný. Og borgarskjalavörður bara sem betur fyrir ekki einstaklingur sem lætur eitthvað tuska sig til eða meðvirkur einstaklingur. Hún bara lagði þetta borðið fyrir okkur eins og þetta var og það alvarlegt sem stendur í þessari skýrslu. Og þegar við vorum hérna fyrir ári síðan að flytja fyrir tillöguna, þá rann mér ekki grun að seinni skýrslan myndi líta svona svakalega út. Þetta ótrúlegt bara í nútíma samfélagi, vestrænu, samfélagi Ísland sem kominins land og við erum komin. Þannig að þá ég búin að ljúka þessu máli mínu hér, ég verð með bókun og eins og ég segi mikið leitt að þið séu bara ekki einfaldlega þar sem við erum staddar að vilja fá úr þessu skorið. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá þá Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Afsakið? Já, afsakið þá hérna. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér lögð fram efnislega samhljóða tillaga og flutt var fyrir ári síðan og var þá felld. Þó hugsanlega líka verið að vísa til nýra skýrslu borgarskjalavarðar sem ítarlegri þó hún sé efnislega svo sama og niðurstaða skýrsla innanendurskoðunar meðferð skjalamála sem hefur verið til umfjöllunar á vettvangi borgarstjórnar og borgarráðs. Í tillögunum liggur því í raun ekki neitt nýtt fyrir þegar við komum fram eins og lagt var til hér í umræðum skýrslu borgarskjalavarðar og hún komin í lögfræðilega rýni hjá borgarlögmanni og því ekki ástæða til þess að samþykkja þessa tillögu. Þvert á móti rétt að vísa henni frá og það hér með lagt til. Þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla að spyrja borgarstjóra beint. Finnst honum trúverðugt að vísa þessari skýrslu til embætti borgarlögmanns, þar sem að embætti borgarlögmanns skilaði minnisblaði til innkauparáðs í lok árs 2018, rétt áður en skýrsla innri endurskoðenda kom fram, þar sem að ekki var fundið neitt að þessu málum. Embætti borgarlögmanns vanhæft að taka á þessu máli. Borgarstjóri hlýtur að þekkja vanhæfisreglur stjórnsýsluréttar þegar kemur að afgreiðslu mála. Hann búinn að sitja það lengi hér í Ráðhúsinu. Embætti borgarlögmanns vanhæft. Þess vegna þessi tillaga sem hér búið að finna upp á að sturtaðu sinn á skrifstofu borgarlögmanns algjörlega ófær.
Ég mest hissa á því að borgarstjóri sjálfur skuli bera þessa tillögu uppi. Mest hissa á því. Og að hverju kemst borgarlögmaður? Jú, engin brot voru framin. Og í hvaða stöðu eru þá þessar undirstofnanir borgarstjóra sem eiga að vera hliðsettar við borgarstjóra og borgarráð og borgarstjórn, innri endurskoðandi og borgarskjalavörður? Þetta bara slagsmál innan borgarkerfisins. Við viljum koma þessu út úr ráðhúsinu. Við viljum koma þessu undan stofnunum Reykjavíkur. Því að allir þekkja alla hér í þessu kerfi. Það verður að fá óháðan aðila til að rannsaka þetta og leggja mat á málið, því í skýrslunni kemur fram að lög opinber skjalasöfn voru brotin og sveitarstjórnarlög voru þverbrotin líka. Er þetta eitthvað óskýrt? Er meirihlutinn ekki læs? Þetta verður að fara út úr borgarkerfum til rannsóknar og þess vegna spyr ég borgarstjóra akkurat nákvæmlega þetta hæfi borgarlögmanns til þess að taka við þessari skýrslu. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi að veita ansvar og svara ansvar borgarstjóri Davíð Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú þetta nokkuð liðið síðan borgarfulltrúin las niðurstöðu borgarlögmanns varðandi hlýtni við innkaupareglur, því að það var þvert á það sem borgarfulltrúin segir niðurstaða borgarlögmanns að það ekki verið farið innkaupareglum. Það bæði hluti af því verklagi hjá innri endurskoðun ef kemur vakna grunur misferli við yfirferð mála að þá borgarlögmaður kallaði til sem hefur það hlutverk eins og innri endurskoðun að vísa málum áfram ef ástæða þykir til. Og þess vegna var þeirri tillögu tekið vel af okkar hálfu þegar að oddviti Sjálfstæðisflokksins lagði það til í sjónvarpsviðtali að borgarlögmaður fengi skýrslu borgarskilaverða til lögfræðilegar rýningar og það réttur farvegur málsins. Það réttur farvegur málsins. Þá hefur borgarstjóri Davíð Eggertsson lokið við að svara ansvar og óska eftir að veita ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ætla minna að ekki eru fleiri ansvar hægt að melda eftir á. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, þetta sé rétti vettvangurinn, einmitt, þetta sé rétti ferill. Það mat borgarstjóra, en borgarstjóri búin að vera hringinn í kringum þetta verkefni frá byrjun. Fara inn í borgarráð með rangar og ósannar upplýsingar til að blekkja kjörna fulltrúa. Ég man alveg hvað stendur í minnisblaði borgarlögmanns. Þar kemur fram að lög opinber innkaup voru ekki brotin og þá verið að vísa í lögin sem voru í gildi á árinu 2015 áður en nýju lögin voru samþykkt á Alþingi en að innkaupareglur borgarinnar hafi verið brotnar eða ekki farið almennilega eftir þeim. Ég vil líka minna á uppruna þessa minnisblað sem að borgarlögmaður gerði. Það var vegna fyrirspurnar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins í innkauparáði og það hefur komið fram, það var mjög erfitt fyrir borgarlögmann að fá upplýsingar varðandi braggann þarna á þessum tíma. Það var beðið eftir þessu minnisblaði. Allt traust var hengt á það hvað væri þarna að vera á þessum tíma. Borgarlögmaður vanhæfur til að taka ákvörðun það hvort að vísa eigi þessum skýrslum áfram til héraðssaksóknara eða lögreglunar vegna fyrri aðkoma málinu. Við verðum að koma þessu undan borgarstofnununum því að slík meðvirkni sem hefur birst í þessu máli, ég hef bara sjaldan séð annað eins. Og hvar eru 75 milljónar sem voru skrifaðar á friðunarhluta braggans? Það kannski ágætt að borgarstjóri svari því hér. 75 milljónir í friðunarpeninga. Það voru ósannindi, það voru lygi. Bragginn var ekki friðaður. Akkurat grunnurinn til braggan, þú gerði ekki ráð fyrir honum því að grunnurinn til gamla braggan og sónýtur. Það ekki grunnur undir bröggunum frá hernámsárunum. Braggarnir frá hernámsárunum voru næsta stig við tjöld. Það svo mikil ósannindi og lygi í þessu máli að vera að koma þeir hér út úr ráðhúsinu.
Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Það þarf að melda, forseti var búinn að segja að það þarf að melda sig við ansvar strax við lokin af ræðunni. Óskar borgarfulltrúi eftir að fara aftur á mælendaskrá? Já. Já, en þar á undan þá Dóra Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, áður en lengra haldið, þá vil ég bara minnast á það að mér þykir mjög leitt að heyra hvernig talað starfsfólk borgarna sem að vinna að heilum hug, hvernig talað aðila sem eru í vinnu fyrir okkur, fyrir borgarbúa, eftirlitsaðila og aðra aðila. Og ég ætla að byrja á því að vitna í grein með leyfi forseta sem að kom nýlega á vefmiðli. Populisma beitt í stjórnmálum til að ala á andúð almennings gagnvart stjórnkerfinu, ekki bara stjórnmálaflokki heldur öllum grundvallarstofnunum hins opinbera. Uppgangur populisma byggir oftar en ekki á sjálfumglöðum einstaklingum sem svífast einskis við að skilgreina meinta elítu og ala á tortryggni gagnvart henni. Og svo áfram aðferðin í grunninn einföld. Hann varpar kerfisbundið rýrð á opinberar stofnanir, gefur til kynna að þær séu í raun hinn spillta elíta og þar með fjarlægir hann sjálfar sig frá sama stimpli. Hann svarið við spillingunni. Það hann sem kjósendur eiga að setja traust sitt á en ekki kerfið sem samansett af spilltu stjórnmála embættisfólki sem blekkir og lýgur að almenningi. Og af þessu tilefni vil ég minnast þess þegar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir notaði gríðarlega orku í þar að grafa undan innri endurskoðun á sínum tíma. Vil ég minna á það hvernig innri endurskoðun stóðst þá skoðun að standa algjörlega með borgarbúum og koma mjög hispurslausa skýrslu sem að sýndi fram á galla í kerfinu án þess að fela neitt þegar kemur að því. Og mér finnst við vera að halda áfram hér í dag að hlusta á það þegar borgarfulltrúi kemur hér upp í pontu og grefur undan starfsfólki og eftirlitsstofnunum borgarinnar og það miður. En nú ætla ég að halda áfram. Ég vil líka nota tækifæri og leiðrétta nokkra rangfærslu sem hafa komið fram hér í dag. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi kallaði það smottri að þau lög gildi á hverjum tíma það sem gerist á hverjum tíma en ekki einhver framtíðarlög. Ég kalla það réttaríki þar sem það æskilegt að hver þegn viti hvers vænst af honum á hverjum tíma. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi gefur það í skyn að meirihlutinn hafi sagt að framkvæmdir voru lokið við braggann og að það séu ósannindi. Hér hún að gera okkur upp á að sagt eitthvað sem við höfum aldrei sagt. Því rétta að við höfum sagt að verkefni lokið af hálfu borgarinnar. Því höfum við ekki farið með ósandi neitt þessu líkt. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi heldur því fram að ekkert hafi verið gert vegna braggamálsins sem styður við fullyrðingu Kolbrúnar Baldursdóttur borgarfulltrúa fyrir í dag sem eftirfarandi. En hafa ekki verið gerðar fullnægjandi úrbætur vegna skýrslunar. Sem hefur einnig, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur einnig sagt hér í dag að við í meirihlutanum viljum ekki gera neitt í braggamálinu. Ég ætla að nota næstu orð í að sýna fram á þetta sem öllu rangt. Nú komið fram skýrsla borgarskjalasafns þar sem nánar farið yfir skjölun vegna braggamálsins og ígrundun á skjalavistunarmálum sem farið var yfir í skýrslu innri endurskoðunar. Í fyrsta lagi þá höfum við þegar óskað eftir því eins og hefur komið fram að borgarlögmaður fari yfir þessa nýju skýrslu og meti hvort ástæða sé til að vísa málinu áfram. Því þetta í góðum farvegi. Þegar hefur verið brugðist við ábendingu vegna skjalamála sem koma fram í skýrslum borgarskjalasafns og innri endurskoðunar og ég skal fara aðeins yfir þau viðbrögð aftur, því að þau virðast ekki komast til skila. Hafin innleiðing nýs og öflugs upplýsingastjórnarkerfi sem ber nafni Hlaðan sem leysir af hólmi eldra skjalakerfi sem var í notkun á þeim tíma skýrslan nær til. Það fjárfesting upp á 1,3 milljarða á næstu árum. Stjórnkerfisbreytingarnar á síðasta ári skýrðu og útvíkkuðu umboð við innleiðingu góðrar skjalastýringar hjá stofnunum borgarinnar með því að færa borgarskjalasafnið á nýtt svið þjónustu og nýsköpunar sem þverar önnur svið. Borgarskjalavörður þar í framkvæmdastjórn og hefur meira umboð nú til ráðgjafar og aðkomu að skipulagningu skjalastýringar en áður. Sett hefur verið sérstakt fjármagn á fjárfestingaáætlun til að minnsta kosti næstu 5 ára í átaki skjala og upplýsingastjórnun.
Þar af eru settar 88 milljónir í innleiðingu upplýsingastjórnarkerfisins á þessu ári. Skjalamál hafa verið færð inn í nýstofnaða gagnaþjónustu borgarinnar, gefið þeim enn frekara vægi en áður og undirstrikar mikilvægi skjala sem gagna. Ráðinn hefur verið gagnastjóri Reykjavíkurborgar til að stuðla auknu gagnsæi og betri meðferð skjala og gagna og markvissri hagnýtingu þeirra til að styðja við upplýsta ákvarðanatöku í borgarkerfinu öllu. Samkvæmt skýrslu borgarskjalavarðar hafa gögn nú skilað sér í skjalakerfi borgarinnar og það gleðilegt. Það sýnir að brugðist hefur verið við ábendingum innri endurskoðunar eins og innri endurskoðun hefur sjálf bent á. Þar að auki hefur innri endurskoðun bent á að nú hefur borgarskjalavörður gefið út leiðbeiningar skjalavörslu. Það mjög gott mál. Þetta voru bara þau viðbrögð sem hafa verið viðhöfð vegna ábendinga þessara nýju skýrslu, en nú ætla ég að fara yfir það hvernig við höfum umbylt gjörvöllu stjórnkerfinu vegna braggamálsins og fyrri skýrslu. Við lögðum niður SEA sem bar ábyrgð á braggamálinu og dreifðum verkefnum hennar á mismunandi staði til að framkvæmd og eftirlit framkvæmdaverkefna séu betur aðskilin verkefni. Við styrktum áhættustýringu kerfinu með því að setja á fót nýtt svið fjármála og áhættustýringar með sérstakri skrifstofu áhættustýringar með víðu umboði til að starfa þvert á allt kerfið. Við skýrðum umboð og ábyrgð við ákvarðanatöku í stjórnkerfinu öllu og styrktum verkferla. Við styrktum eftirlit með því að gera nýjar innkaupareglur, styrkja innkaupadeildina, ákveða að setja á fót nýtt innkaupa- og framkvæmdaráð með meiri eftirlitsheimildum og gera eftirlitsaðila óháðari í kerfinu. Þetta eru örfá dæmi. En þar fyrir utan þá þessi tillaga byggð á misskilningi á lögreglurannsóknum. Maður sendir ekki eitthvað til lögreglu sem svo athugar hvort að eitthvað saknæmt hafi átt sér stað. Maður leggur fram kæru vegna einhvers athæfis sem ólöglegt, listar það upp hvaða lagagreiningar voru brotnar og þær þurfa að hafa refsi ákvæði bak við sig. Og ef maður veit hver framdi brotið hægt að beina kærunni að viðkomandi. Ef svona kæra liggur svo fyrir þá myndi ég halda að svona kæra vegna álíka máls myndi alltaf fara til héraðssaksóknara sem þar að auki lögreglulið, svo ég bendi á grundvallarvillu í fyrstu málsgrein tillögunnar, þar sem þetta myndi falla undir efnahagsbrot og það nóg að senda málið þangað, brot aldrei rannsökuð af 2 aðilum samtímis eins og hér lagt til. En staðreyndin sú að borgarlögmaður með máli hjá sér og getur þá metið hvort ástæða væri til þess að taka málið áfram eins og ég hef þegar farið yfir. Málið því í ferli, þar að auki tillagan gölluð, því rétt að vísa henni frá eins og hefðir fyrir við slík tilvik. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Magnúsdóttir lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvars, það Kolbrún Baldursdóttir og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi, fyrst Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Það alltaf mjög sérstakt þegar borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir kemur í svona varnarræðu. Það tvennt sem hún notar sér til aðstoðar. Það að byrja að tala popúlisma. Ef einhver popúlisti, þá finnst mér stundum Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi vera það sjálf. Sérstaklega einhver sem notar hugtaki popúlisma til þess að gera lítið úr öðrum flokkum og svona mynd einhvers konar vanvirðingu kringum fólk og flokka, það mannskjan sem sjálf popúlisti. Og svo annað sem gripið til líka, það að verið sé að niðurlægja starfsfólk borgarinn og svo framvegis. Þetta líka svona eitt af þessu sem á að veikja málflutning okkar hérna sem að reyna að koma málum áfram. Og þá eigum við að fá samviskubit og upplifa okkur sem vont fólk því að við erum að gera lítið úr starfsfólki. En skýrslurnar báðar bara því miður fullar á lýsingum einmitt af starfsfólki og ekki síst embættismönnum og borgarstjóra. En síðan hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir líka gerst lögfræðingur og lögregla og ég veit ekki hvað. Því að nú hefur hún allt í einu vita hvert á að vísa hverju, hvað á að gera, hvað gerir héraðssaksóknir, hvað gerir lögregla og hvernig á maður nú að bera sig að þegar maður ætlar að vísa málum eins og þessu áfram. En ég gerir bara afskaplega lítið úr lögfræðiþekkingu borgarfulltrúans því að ég heyri það, hún veit ekkert hvað hún að tala. Þessi tillaga mjög góð, hún algjörlega skotheld enda búin að fara í gegnum margar hendur lögfræðilærðra einstaklinga. Hér nákvæmlega verið að tala hver gerir hvað og þessir aðilar vinna oft saman og eftir atvikum þurfum við ekki að hafa áhyggjur mjög af hvernig fer þetta mál. En varðandi
þetta með borgarlögmann, við þurfum náttúrulega að ræða það aðeins meira vegna þess að ég hérna með skýrslu í höndunum sem var síðan 2018 þar sem að borgarlögmaður með ákveðna samantekt og niðurstöður, en ég kem upp í ræðu og aftur að ætla ég að fá aðeins að rekja álit og mat borgarlögmanns á málinu frá 2018 sem að við og þið hér mörg viljið að senda málið til rannsóknar til. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og veita svo ansvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það var mikill happafengur fyrir meirihlutann að fá drullu greinina frá fyrrverandi borgarfulltrúa Vinstri grænna Sóleyju Tómasdótturinn á netið þarna eftir síðasta borgarráðsfund. Það var mikið fengur. Það farið að nota hana hér í ræðum í borgarstjórn strax á eftir. Populistar og Vigdís Hauksdóttir populistið, oh my god, þetta alveg sko að maður skuli standa hérna í borgarstjórn og þurfa að hlusta á þessar ræður frá borgarfulltrúnum Dóru Björt Guðjónsdóttur. Það alveg hreint með ólíkindum munnsöfnuðurinn, en svo var breytt gír og ég tek undir með borgarfulltrúnum Kolbrúnu Baldursdóttur, allt í einu voru komin bara í faglegt lögfræði mál, bara allt í einu. Þetta var bara svo verið alveg eins og það væri sikkur höfundurinn af þessari ræðu, en fyrri hlutan þekkti ég vel því þetta orðfæri borgarfulltrúans. Ráðast á persónuna þegar málefnin ekki til staðar. Aldrei taka málefnalega umræðu þegar hægt að ráðast á persónuna. Þetta svo ótrúlegt og ég kallaði nú hér fram úr sal, virðulegi forseti, hvort að það ætti ekki að stoppa ræðumannin vegna þess að það væri verið að ræða rannsókn á bragganu við Nauthólsveg, hvort að ég að vísa honum út fyrir Ráðhúsið til rannsóknar í stað þess að eyða tíma sínu hér í ræðu og tala Vigdís Hauksdóttir. Ekki reglunar þær að fólk verða að halda sig við það efni sem á dagskrá? Ég bara frekar þreytt á þessu hvernig borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir kemur fram, sérstaklega gagnvart mér. Jú, hún náttúrulega tók heilt ári að koma svona fram við oddvita sjálfstæðismanna Eyþór Arnalds, en þetta hennar háttur og það bara ágætt að borgarfulltrúin upplýsi sig svona rosalega hvað í nöp við okkur og hvað hún getur ekki komið efnislega inn í þau mál sem til umræðu. Þetta mikil vanþekking. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og næst á mælendaskrá þá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Bara til að ljúka þessari populista umræðu, best að segja þetta orð með virðulegum hætti, þá finnst mér persónulega mjög margir í meirihlutanum vera populistar og þá ekki síst Píratar og Viðreisn sem komu og Viðreisn sterkt inn, ætlaðu nú að koma hérna, voru reddarar í þessu meirihluta, lofuðu hverju? Gegnsæi, lýðræði og Píratarnir með allt sitt gegnsæi og lýðræði hjálpi mér. Hvar það? Hvar allt þetta gegnsæi og allt þetta lýðræði? Það bara bólar ekkert á því, ekki ennþá. Tímabært að fara að láta í það skína núna þegar við erum að verða hálfnuð með kjörtímabilið. En mér langar aðeins að ræða þessa hugmynd að borgarlögmaður taki nú við keflinu. Og enn og aftur vil ég ítreka það að hér ekki verið að ráðast að manneskjunni hennar faglegu færni. Þetta borgarlögmaður sé afskaplega fagleg og klár einstaklingur. En það vill bara svo til að allan þennan tíma sem þessi óreiða búin að vera í gangi með braggamálið, að þá hafa þessir sömu embættismenn verið hér við störf, svona allavega síðustu 1-2 árin allavega, 2 árin. Ekki alveg viss nákvæmlega hvenær borgarlögmaður var ráðinn, það ekki langt síðan. En
hér liggur fyrir skýrsla síðan 2018, það nú sennilega fyrir tíma kannski borgarlögmanns sem nú ég ekki alveg klár á því, en fyrir hönd borgarlögmanns samt kvittað upp á þessa skýrslu hérna. Og þar eiginlega komin niðurstaða frá borgarlögmanni í málið og segir hér í samantekt að öllu framangreindu virtu þykir í ljós leitt að verkefnið, það að segja bragginn, var ekki útboðsskylt samkvæmt þágildandi lögum opinber innkaup nr. 84/2007 og því ekki brot á þeirri löggjöf að ræða í tilviki endurbyggingar á húsaþyrpingunni við Nauthólsveg 100. Hins vegar ljóst að ekki var farið eftir innkaupareglum Reykjavíkurborgar við gerð samningum framkvæmdina. Þannig að aftur á að vísa málinu þá til sömu embættismanna, borgarlögmanns og hennar og hans starfsmanna. Það náttúrulega bara mál einhvern veginn komið í hring og þetta náttúrulega ekki trúverðugt, mun aldrei verða, en það sem síðan mig langar kannski til að kalla eftir frá hægri væng salarins með við sem sagt ég stend hér og það hægri vængurinn hér, að hvaðan þessi borgarlögmanns hugmynd kom. Því að borgarstjóri, ef ég fæði að vísa í hann, þá sagði hann áðan að hugmyndin hafi komið frá sjálfstæðismönnum. Og þau hefðu verið afskaplega ánægð og tekið henni vel og ákvað að ganga að þeirri tillögu að borgarlögmaður myndi fá málið á sitt borð. Ég sá þetta líka og heyrði, en síðan leiði nú einhver vika eða 1,5 og þá kom reyndar aftur eitthvað í fjölmiðlum það að það væri ekki trúverðugt að vísa til borgarlögmanns. Þannig að þá var ég ekki viss hvort vilja sjálfstæðismenn í borginni að borgarlögmaður fái máli til sín og rannsaka eða ekki. Mér finnst eiginlega tímabært núna að þetta skýrist dálítið. Mér finnst líka þreytandi að hlusta borgarstjóra að segja, já þetta var nú hugmynd oddvita sjálfstæðismann og við bara tókum henni fegin sendi og fannst hún góð. Og mér finnst mjög mikilvægt að oddviti sjálfstæðismann að komi hér og afgreiði þetta bara svona í eitt skipti fyrir öll. Það vilji sjálfstæðismanna í borgarstjórn að rannsókn braggans og þessar tveggja skýrslna sem við erum að tala fari inn á borð borgarlögmanns og endi þar. Eða hugsunin ennþá, eins og við vorum kannski svolítið að hugsa áður fyrir áriðandi, koma við á því borði og halda áfram þaðan og þar til bara yfirvalda utan ráðhúsins. Þannig að þetta mjög mikilvægt því að það mat okkar, Miðflokksins og Flokks fólksins, að það ekki hægt að gera frekari rannsóknir á þessum skýrslum innan ráðhúsins. Þar eru allir vanhæfir vegna tengsla og vegna líka bara skýrsluna eins og þessa þar sem komin niðurstaða og það árið 2018. Þá var skýrsla borgarskjalavarðar ekki komin upp á borðið. Þannig að við getum ekki látið málið alltaf fara einhvern svona rannsóknar hring. Þetta þarf að komast út fyrir ráðhúsið til einstaklinga sem starfa við það að rannsaka mál, allstaðar frá, líka frá ráðhúsinu. Og þaðan þarf þetta að fá endanlega niðurstöðu. Og viljum við það eða ekki? Viljum við það í minnihlutanum eða ekki? Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað til að veita ansvari, það Eyþór Laxell Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það ágætt að rifja þau upp að 15. janúar var fyrir ári síðan þá var tekin fyrir tillaga frá Miðflokknum og Flokki fólksins eins og kom hérna fram fyrr í dag og þá tillögu studdi ég ásamt fleiri sjálfstæðismönnum eins og ég get rakið hérna eftir og ég get að rifja upp þessa tillögu sem var góð, hún var því miður felld hérna í þessum sala meirihlutanum en þessi tillaga var eftirfarandi. Borgarstjórn samþykkir að fela embætti borgarlögmanns að vísa skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkur sem ber heitið Nauthólsvegur 100 til þar til bærra yfirvalda til yfirferðar og rannsóknar.
Jafnframt verði sama embætti falið að senda niðurstöður borgarskjalasafns og skjalamálum í sama máli áfram þegar þær liggja fyrir. Tilvitnun lýkur. Þetta er tillaga Miðflokksins og Flokks fólksins sem að ég greiddi atkvæði með. Hún var felld af meirihlutanum. Í henni fólst annars vegar afstaða til skýrslu innri endurskoðunar að borgarlögmaður færi yfir hana og vísaði málum áfram og svo hins vegar að embætti borgarlögmanns tæki sömuleiðis þá skýrslu sem að við fengum ári síðar frá borgarskjalaverði, færi yfir hana líka með tilliti til mögulegra brota og vísaði þeim til viðeigandi embætta. Auk þessara tveggja embætta sem að í núverandi tillögu sem mörguleyti svipuð og svo fyrir, þá fannst mér nú vanta til dæmis umboðsmann Alþingis sem að hefur nú eftirlit með stjórnsýslunni. Mér finnst slæmt að útiloka hann. Í fyrri tillögunni var víðari skírskotun þar til bara yfirvalda. Því að það kann vera að sveitarfélagið sjálft, ekki bara einstaklingar heldur, sveitarfélagið sjálft hafi brotið af sér og ekki sinnt þeim skyldum sem að því var þetta til dæmis skjalavörslu og lögbrotin eru skýr í báðum skýrslunum. Við studdum þessa tillögu ágæti borgarfulltrúi og við höfum ennþá þeirri skoðunar að borgarlögmaður eigi að fara yfir þetta og vísa því áfram eins og vera ber. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara ansvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, oddviti sjálfstæðismanna, borgarfulltrúin Eyþór Arnald Laxdal, snýri Laxdal, já, akkurat já. Hann var að segja, hann er þeirra skoðunar að málið fari til borgarlögmanns sem vísi því síðan áfram. Ég held að þetta hafi verið orðrétt svona, en það er auðvitað ekkert sjálfgefið að það gerist. Mjög líklega mynd það náttúrulega akkurat ekki gerast. Við erum náttúrulega búin að sjá líka bara niðurstöðu borgarlögmanns og að vísa því á borgarlögmanns þar mun málið enda. Ekki nema borgarfulltrúin hafi bara þvílíkt traust til borgarlögmanns, jafnvel þó að tengsl séu slík og nærvera og vanhæfni eins og ég var að reyna að lýsa áðan, að þá er trausti slíkt að það er bara nokkuð, já, það gæti alveg vel verið að borgarlögmaður myndi bara vísa þessu jafnvel til lögreglu og héraðssaksóknara, en ég held að við skulum nú ekki alveg fara inn á að vera svona ótrúlega bjartsýn á málin þegar við vitum vel að það ríkir algjört vanhæfi allara hér í Ráðhúsinu að skoða þetta mál nokkuð frekar og það þarf einmitt að komast út fyrir dyrnar til þess að verða trúverðugt að nokkru leyti. En aðeins þess að reyði tillöguna frá því fyrra þá einmitt vorum við heilmikið að ræða saman og undirbúa okkur saman að hvernig við ættum að halda utan þetta mál og við Miðflokkur fólksins við vorum einmitt komin með ákveðna tillögu að vísa til bara yfirvalda en það, ef ég man rétt, að þið vinnir okkar í Sjálfstæðisflokknum í minnihluta vildu endilega gera einmitt nákvæmlega þessa breytingu að þetta kæmi við á borði borgarlögmanns. Það eins og borgarlögmaður þurfi einhvern veginn alltaf að vera inn í málinu, ég veit ekki alveg hvað það og við fyrir ykkur gerðum það að breyta þessu en þegar áreyndi þá var nú bara ekki nema eitthvað brot af sjálfstæðismönnum sem stóð pliktina og samþykkti tillöguna. Þannig að það var aðeins verið hlaupast undan merkjum þar. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og veiti ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Langflestir í minnihlutanum greiddu atkvæði með þessari ágætu tillögu Flokks fólksins og Miðflokksins. Það er ágætt að halda því til haga. Við þurfum náttúrulega að treysta því að fólk vinni vinnuna sína og ég vil nú minna það að borgarlögmaður ekki bara einn einstaklingur heldur embætti með mörgum starfsmönnum. Borgarlögmaður
sinnti því fyrir innkauparáð í aðdraganda þess þegar að borgarfulltrúi Björn Gíslason í innkauparáði var að kalla eftir skýringum. Þá var það borgarlögmaður sem kallaði eftir skýringum, fékk þær ekki hjá SEA. Þannig að allavega þá var borgarlögmaður að kalla eftir svörum og fékk þau ekki. Embættið er til staðar og það var einmitt þetta embætti sem var í tillögu borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur fyrir árið síðan. Borgarfulltrúin talaði um vanhæfni. Ég myndi nú ekki, ég tel nú að það hljóta að hafa verið einhvers konar mismæli, að hafa verið átt með vanhæfi. Ég held að það sé mjög hæft fólk þarna á skrifstofunni, þannig að það ekki sé um vanhæfni að ræða. En við samþykktum langflest tillögu ykkar og mér finnst rétt að þið bara veriði það við okkur og við höfum samþykkt þessa tillögu ykkar. Hún er efnislega mjög lík þessari tillögu sem hér og svo að þessi sagt í annan stað, í annars skipti, þá var gert ráð fyrir því að embættið færi yfir þetta og vísaði því til þar til bæra yfirvalda sem eru fleiri heldur en þessi 2 embætti sem eru tilgreint í núverandi tillögu. Við höfum barist fyrir því að fá sannleikann upp á borðið áður en það var gert opinbert í fjölmiðlum. Það var fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í innkauparáði sem byrjaði á að gera athugasemdir við margt í þessu ferli áður en það kom til borgarráðs. Við höfum kallað eftir skjalamálinu, ítrekað. Við ýttum á að fá það inn í borgarráð og við munum halda áfram að ýta eftir þessu máli. Það er ekki gleymt og við skulum standa saman í því að muna hver ber ábyrgð í þessu máli. Hefur borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnards lokið við þetta ansvar öðru sinni og svara ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, já, ég ætla nú ekki að fara að standa inn einu stríði við vini mína í minnihlutanum. Þetta hefur verið ótrúlega góður minnihluti, við hefum staðið saman á mörgum málum og ættum við þetta bara að vera meirihlutin. Og ekkert öðruvísi, en það hefði margt verið mikið betri í borginni ef svo væri. Þannig að þetta er nú bara allt skemmtilegt. Allt sem við erum að takast á megin í minnihlutunum er ekkert nema bara gleði efni. Og ég biðst afsökunar, ég hef sagði vanhæfni á þetta við vanhæfi. Það getur komið fyrir að maður mismæli sig hér og ég vil gjarna biðast afsökunar á því. En þá er það líka bara alveg skýrt að hvernig við lítum á þetta. Við í miðflokkunum Flokkur fólksins, og ég bara fari nú aðeins aftur yfir þessa tillögu, við viljum að málið sé rannsakað utan ráðhússins. Það er bara bottom line, afsökunar að sletta, það er bara aðal niðurstaðan að málið komist út fyrir ráðhúsið og því verði vísað til héraðssaksóknara og lögreglu annars vegar til að rannsaka hvort embættisbrot hafi verið framið og hins vegar hvort brot í opinberu starfi hafi verið framið. Og héraðssaksóknara og lögregla skipta með sér einhvern veginn þessum verkum, sirka svona, og síðan er það bara ekki mínar áhyggjur hvernig vinna annara fer fram hjá þessum embættum. Og ég treysti bara þeim til þess að skoða þessi gögn, þessar 2 skýrslur. Fyrri skýrslan var komin sem sagt 2018, seinni núna í lok 2019 og þess vegna er í rauninni margt ólíkt þó svo að þær séu efnislega mjög líkar þessar tillögur, en seinni skýrslan var í rauninni meira svona sjokkerandi, um orða þannig, heldur að maður hefði geta búist við. Og það er eiginlega það sem gerði útslagið með að maður vill koma þessu út fyrir húsið til rannsóknar. Hefði hún verið öðruvísi, kannski ekki svona sjokkerandi, að þá það er mjög líklegt að maður hefði bara látið kjurt liggja og enda einhvern veginn fyrir að fyrnast yfir þessa hluti og við bara, þetta fellur í gleymsku eins og gengur og gerist, en vegna þess hversu skýrsla borgarskjalavarða var sjokkerandi, þá verður þetta komast áfram til rannsóknar. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari öðru sinni og næst á mælendaskrá það Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég var búin að segja það hér áðan að ég ætlaði ekki upp í aðra ræðu.
og þarf maður að loka málum svona til þess að fyrir atkvæðagreiðslur til þess að þeir sem eru að hlusta á fundina séu alveg með á hreinu hvað er að ræða. Hér ræðum við akkurat þessa tillögu að koma þess braggamálun út úr Ráðhúsinu til frekari rannsóknar hjá héraðssaksóknara eða lögreglu. Nú hefur borgarstjóri borið upp frávísunar tillögu á þessa tillögu. Meirihlutinn treysti sér ekki til þess að fella þessa tillögu sem segir ýmislegt. Og frávísunartillagan byggð á þeim grunni að það sé þegar búið að vísa þessari skýrslu, seinni skýrslu borgarskjalavarðar til borgarlögmanns. Þetta eru svo mikil undarbrögð og ég verð að rifja það einu sinni enn upp hér á borgarstjórnarfundi að árið 2013 fyrir 7 árum var gefin út skýrsla stjórnkerfi Reykjavíkur af fyrrverandi ríkisendurskoðanda sem að gagnrýndi mjög þessar málsmeðferðartillögur sem að meirihlutinn þá var búinn að temja sér og hefur erfst meirihluta eftir meirihluta enda yfirleitt sömu aðila við stjórn pluss nýjir flokkar til að halda völdum. Það á að vísa þessari tillögu frá en það á ekki að fella hana eins og mestur sóminn væri að. Það hljóta allir sem hafa hlustað á þessar umræður í dag og hafa fylgst með braggamálinu frá upphafi að vera sammála því að þetta mál þarf að fara í opinbera rannsókn. Við erum hér með 2 skýrslur sem að upplýsa stórfelld lögbrot, hilmingu gagna, brot á sveitarstjórnarlögum, brot á lögum opinber skjalasöfn. Hvað þarf meira? Forseti, ég væri að bregða skyldu minni sem borgarfulltrúi, sem kjörinn fulltrúi Reykjavíkur að fylgis ekki eftir alla leið. Nú á að vísa þessari tillögu frá. Við tillöguflytjendur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi Flokks fólksins eigum eftir að setjast niður nú í vikunni að ákveða framhaldið úr því að meirihlutinn vill ekki gera þetta sjálfur. Við ákveðum framhaldið, hvað verður þessar 2 skýrslur en þessu máli ekki lokið hér. Almenningur kallar eftir lokum málsins. Það verður að ljúka þessu máli með opinberri rannsókn. Annað til þess að segja hérna aðeins í lokin, því að hér hefur verið rætt umboðsmann Alþingis einnig. Umboðsmaður Alþingis tekur ekki mál til meðferðar ef að þau eru í gangi hjá dómstólum. Ég sé ekki umboðsmaður Alþingis geti bætt neinu fleira við þessar 2 skýrslur sem innri endurskoðandi og borgarskjalavörður hafa skilað. Því að umboðsmaður Alþingis hefur ekki og úrskurðar ekki lögbrot og hefur ekki ákæruvald sem dæmi. Þannig að málið á alls ekki heima hjá umboðsmanni Alþingis ekki frekar en hjá borgarlögmanni. Ég hef enga trú á því að borgarlögmaður vísi þessu máli áfram. Ég hef enga trú á því að embætti borgarlögmanns lesi þessa skýrslu með þeim gagnrýnu augum að það verði gefin út ákæra. Embættismenn borgarinnar komu fram í fjölmiðlum skömmu eftir að skýrslan frá borgarskjalaverði kom fram og lýstu því yfir að borgin ætlaði ekki að vísa málinu áfram. Munum það að embættismenn sem Dagur B. Eggertsson borgarstjóri notar sem mannlega skjöld, þeir eru einungis að framfylgja vilja meirihlutans og fyrir skipunum framkvæmdastjóra borgarinnar sem borgarstjóri sjálfur. Embættismenn borgarinnar finna ekki upp á þessu. Og ég tek hér undir orð sem að komi hér fram áðan að það með ólíkindum að það sé alltaf verið að brigsla okkur í minnihlutanum með það að við séum að ráðast á starfsfólk borgarinnar. Svo ekki, en það ekki hjá því komist að ræða almennt þessi mál þegar þessar 2 skýrslur eru lesnar og lesnar saman vegna þess að það beinlínis í skýrslunum verið að benda á einstaka starfsmenn sem eru í vinnu sinni að framfylgja fyrirskipunum að ofan, fyrirskipunum frá meirihlutanum, fyrirskipunum frá framkvæmdastjóra borgarinnar sem borgarstjóri. Borgarstjóri hefur
gripið í það að nota starfsfólk sem mannlegan skjöld þegar það hentar. En það á ekki við í þessu máli. Nú verður þessu að ljúka og við Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi Flokks fólksins komum til með að færa ykkur fréttir að því síðar. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Eru bókanir óska borgarfulltrúin að lesa? Já. Þá erum við að loka mælendaskrá. Óska borgarfulltrúin eftir að borgarfulltrúin er búin með 3. ræðuna sína undir þessum dagskrárlið. Já, gjörðu svo vel. Já, ég vil fá bara að segja kannski að lokum að það er bara gríðarlegur þrýstingur búinn að vera á okkur í Flokki fólksins og ég veit með Miðflokki líka að klára þetta mál. Og ég ætla að hér er ekki farið aftur í ræðu. Þannig að það er bara mjög mikilvægt og bara mjög leitt að þessu skyldi hafi verið í sig frá. Auðvitað áttu við bara að láta kjósa þetta og sjá líka hverjir eru með og nú les ég bókun. Flokkur fólksins telur það sérstakt að borgarstjórn hafi ekki áhuga á að fá lúkningu í braggamálið. En til þess að svo megi verða þarf að vísa því til héraðssaksóknar og lögreglu eftir atvikum. Málinu er vísað frá. Flokkur fólksins og Miðflokkurinn lögðu það til á borgarstjórnarfundi fyrir ári en þá lá skýrsla borgarskjalavarðar ekki fyrir. Sú skýrsla kom út nýlega og segir í niðurstöðum að eftir að innri endurskoðun hafi fjallað málið í fyrra hefðu starfsmenn Reykjavíkurborgar gerst sekir að brjóta lög skjalavörslu. Með tilkomu seinni skýrslunar er enn ríkari ástæða til að fá málið í heild sinni fullrannsakað og full upplýst. Óumdeilt er að málið allt er klúður og illa hefur verið farið með fé skattgreiðenda. Á þessu vill meirihlutinn ekki axla ábyrgð. Það er mjög mikilvægt að báðar þessar skýrslur fari í opinbera rannsókn, annars vegar til héraðssaksóknar og hins vegar til lögreglu til að rannsaka hvort framið hefur verið embættisbrot og eða brot í opinberu starfi. Það er eins og borgarstjóri og skipulagsyfirvöld vilji helst að þetta mál gleymist sem fyrst, segja það einstakt tilvik. En er það einstakt tilvik? Borgarstjóri vill að borgarlögmaður rannsaki málið en sú rannsókn og niðurstöður munu aldrei geta orðið trúverðugar. Já, Óskar borgarfulltrúi að lesa bókin núna. Forseti bendir samt á að ekki er búin að afgreiða málið. En gjörðu svo vel. Gjörðu svo vel, já. Það var ábending til borgarfulltrúans. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hér kemur bókun Miðflokksins í braggamálinu. Með leyfi forseta. Það er með ólíkindum að tillaga að vísa skýrslu innri endurskoðunar vegna Nauthólsvegar 100, bragginn og skýrslu borgarskjalavarðar sama efni til héraðssaksóknara og lögreglu til rannsóknar hvort embættismanna brot og brot í opinberu starfi hafi verið vísað frá í borgarstjórn. Í báðum skýrslum er sýnt fram á óyggjandi lögbrot og er það dæmalaust að meirihlutinn hafi ekki vísað skýrslunum rakleiðis til rannsóknar. Sveitarstjórnarlög voru brotin, lög opinber skjalasöfn voru brotin, málið fer núna á næsta stig, þessi lögbrot verða ekki liðin. Takk. Kærlega, eru fleiri bókanir tilbúnar? Nei, en boðið hefur verið hérna fleiri bókanir. En þá hafa ekki fleiri kvart sér ljós undir þessum lið, þannig við göngum til atkvæða greiðslu. Já. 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 Þessu er komin. Eru allir borgarfulltrúar í salnum?
Fyrir liggur tillaga að vísa tillögunni frá. Þeir sem greiða atkvæði með frávísunartillögunni gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá frávísunartillögunni samþykkt með 12 atkvæðum á móti 2. Þá gengið til næsta máls á dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að söluverð metans verði lækkað og miðist til frambúðar við flutningskostnað frá Sorpu á sölustað. Og fyrst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Heyrist í mér, já. Já, ég langar að fylgja úr hlaði tillögu Flokks fólksins metan. Það ekki fyrsta tillagan metan því að hún komið fram svona, þetta mál sem að í Flokki fólksins finnst mikilvægt. Það að nýta metanið sem að offramboð af og mun verða meira offramboð af. Það hefur ekki gengið að hvorki að markaðssetja þannig selja það og sennilega verið lítið reynt til þess að maður allan ekki séð mikla tilburði stjórnar Sorpu til að gera nokkuð mikið með þetta ágæta efni en samt við sem samfélagi í miðjum orkuskiptum. Við erum að reyna að hvetja fólk til þess að fara úr jarðefnunum yfir í rafmagn eða metan. Vegna útblásturs til að draga úr útblæstri. Ef eitthvað borgin að gera bara, já, hvað má segja, gera þeim sem langar til þess að fara í þessu orkuskipti erfiðara fyrir. Nú nýlega búið að breyta reglunum bílastæðin og taka metanbílana út. Þeir sem bæði metan og bensín því að það ekki hægt að treysta eigundum metansbíla til þess að vera á þeim orkugjafa í bænum og þess vegna geta ekki lagt frítt í 90 mínútur þannig að ef eitthvað verið að letja fólk í orkuskiptin en tillagan svo ég komi nú að henni, hún svona að söluverð metans verði lækkað og miðist til frambúðar við kostnað Sorpu við að flytja það frá framleiðslustað á sölustað. Flokkur fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að fela fulltrúa sínum í stjórn Sorpu að leggja fram tillögu að söluverð metans verði lækkað og miðist til frambúðar við kostnað Sorpu við það að flytja það frá framleiðslustað á sölustað. Metanbílar hafa verið teknir að lista vistvænna bíla á því að ekki hægt að tryggja að þeir aki á vistvæna orkugjafanum eins og segir í rökum. Það því engar ívilnanir frá borginni fyrir eigendur metanbíla lengur en samkvæmt nýjum reglum Reykjavíkurborgar bíla mega þeir sem teljast vistvæni leggja gjaldfrjálst í 90 mínútur á gjaldskylt stæði. Þessar reglur hvetja ekki fólk í orkuskiptin. Á sama tíma Sorpa sem byggðarsamlag að brenna metan á báli í stórum stíl. Flokkur fólksins vill með þessari tillögu leggja áherslu á mikilvægi þess að nýta þennan vistvæna orkugjafa sem nóg til af og verður enn meira þegar ný jarðgerðarstöð í Álfsnesi komin í virkni. Til að selja metan á hinn almenna bílafloti í Reykjavík þarf að vera samkeppnishæft við aðra orkugjafa svo bíleigendur kaupi bíla sem ganga fyrir metani. Það betra að fá lítið fyrir það en ekki neitt og þurfa þá að brenna því. Að nota metan sparar auk þess innflutning á jarðefna eldsneyti. Það offramboð af metani og þess vegna því brent á söfnunarstað. Mikilvægt að koma því út fyrir lágt verð, að öðrum kosti mun það ekki seljast. Nú ljóst að Sorpa í miklum fjárhagserfiðleikum. Einhver umræða komin í gang að hefja sölu á metan og selja það dýrt til að bjarga Sorpu.
Ef reyna á að selja metan dýrt mun það hafa letjandi áhrif á fjárfestingu fólks á metanbílum. Það mun þá einfaldlega ekki seljast. Metansala mun að sjálfsögðu ekki bjarga Sorpu sem skuldar 4,1 milljarð. Ef hækka á verð á metani það einfaldlega ávísun á að það muni ekki seljast og enn meira af því verður brennt á báli í Álfsnesi. Hver græðir á því? Flokkur fólksins vill að borgarbúi fá metan á bíla sína á eins ódýran hátt og hægt og jafnvel gefins til að flýta fyrir orkuskiptunum. Afhendingarstöðum þarf svo að fjölga samfara aukinni notkun metans. Í þessu hefur ríkt hægagangur og menn virðast gleyma því að brennsla metans á báli sóun. Notkun metans sparar innflutning á öðru eldsneyti sem allra hagur. Borgarfulltrúi Flokks fólksins heyrir ekki mikið af hvatningu að nýta metan. Að metanbílar skyldu verða undanskildir frá vistvænum flokki bíla í nýjum reglum með ólíkindum. Enda líklegt að bíl sem metanbíl aki að mest á metani, þótt hann sé einnig bensínbíl, og að bensín á metanbílinu sé fyrst og fremst notað sem varaafl. Það sem hér ræðir að borgin að sóa orkugjafa sem væri þess í stað hægt að nýta öllum til góðs. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur áður bent á að skynsamlegt væri að Strætó BS eignaðist fleiri metanvagna og nýtti gasið frá Sorpu. Hér getur borgarstjórn beitt sér og á að gera það með því að hvetja þessi fyrirtæki til samtals og samvinnu og tryggja þannig að orkugjafi sem nóg til af nýtist til að tryggja hagræðingu og sparnað, og bæði fyrirtækin eru í eigu borgarinnar að stórum hluta. Almennt séð þá vont til þess að vita að Sorpa skuli ekki hafa reynt að markaðssetja metani meira og einfaldlega fundi leiðir til að borgarbúar getur notið góðs af því á bíla sína sem líði orkuskiptum og með umhverfissjónarmið að leiðarljósi. Og það sem ég á smá tíma eftir, held ég, þá fann ég hérna ritgerð með leyfi forseta síðan 2011 og höfundur Valgerður Ögmundsdóttir og hún skrifar metan sem orkugjafi fyrir íslenskar bifreiðar og með leyfi forseta ef ég má lesa rétt í lokin örstutt á niðurstöðu þá segir þessi nemi sem afskaplega greinilega framsýn: mikil tækifæri eru með framleiðslu metans þar sem framleiðslan í Álfsnesi getur þjónustað 3000 fólksbifreiðar en skráðar metanbifreiðar hjá Umferðarstofu eru í dag 233 og þetta árið 2011. Og því hægt að fjölga metanbifreiðum svo munar í landinu. Bifreiðaeigendur sem aka á metanbifreiðum í dag eru mjög ánægðir með bifreiðarnar og myndu mæla með kaupum á metanbifreiðum við aðra. Og í byrjun segir hérna með leyfi forseta í sömu ritgerð var lagt af stað með rannsóknarspurningu metan sem orkugjafi fyrir íslenska bifreiðar og til að fá svar við rannsóknarspurningunni var hringt í skýrsluhöfundur í 155 metanbifreiðaeigendur og var svörun hjá 89 manns og við erum ennþá að tala 2011. Helstu niðurstöður könnunarinnar að metanbíleigendur almennt ánægðir með að aka á metanknúnum bifreiðum, að þeim finnst afgreiðslustöðvar of fáar í landinu og að þeir hafa valið metanknúin ökutæki aðallega vegna muns á eldsneytisverði og svarið við rannsóknarspurningunni því já að metan valkostur sem orkugjafi fyrir íslenskar bifreiðaeigendur. Og nú 2020 og hversu langt höfum við komist með þetta mál? Það ennþá ekki nægar stöðvar. Það ennþá ekki búið að finna leiðir til þess að koma öllu þessu efni til fólks til að nýta á bifreiðar sínar og sérstaklega núna með umhverfissjónarmið að leiðarljósi. Það hefur kannski bara afskaplega lítið gerst. Þannig að nú komið tími til að fara að taka til hendinni í þessu málum og að selja metan dýrt mun náttúrulega aldrei ganga. Þannig að það algjörlega bara lágmark eða hámark hugsanlega gefa það en kannski að selja það á verði sem það tekur að koma því frá söfnunarstað yfir á sölustað og ekki krónu meira
og auðvitað að bjóða metanbifreiða eigundum að leggja frítt í stæði og vera með í þessum nýju reglum í staðið þess að undanskilja þá og letja þannig fólk til þess að taka þetta skref inn í orkuskiptin. En hér situr fulltrúi meirihlutans í stjórn Sorpu og ég vona hún hafi verið að hlusta vel og vandlega því að eftir því sem ég best veit hún ennþá í stjórn Sorpu og ég bara legg til að borgarstjórn samþykki að biðja fulltrúa meirihlutans í Sorpu að fara með þessi skilaboð inn í stjórn Sorpu og gera eitthvað í málunum. Láta þennan bara draumverða veruleika að nota þetta efni sem verður að framleiða í stórum stíl en ekki að þurfa að brenna því vegna þess að við viljum að sjálfsögðu ekki að það fari út í andrúmsloftið. Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar. Fyrst er Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta er alveg frábær tillaga og þakka ég kærlega fyrir að hún er komið fram og ætla ég að styðja hana. Já, borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur verið mikið að fjalla metan eftir hún settist í borgarstjórn og það vel. Og þessi tillaga það að þeir sem að geta nota metanið fái það raunverulega bara á kostnaðarverði hjá Sorpu. Borgarfulltrúinn var með alveg frábæra hugmyndu daginn og ég ætla að kasta henni hérna fram fyrir þá sem ekki heyrðu að það var það að Sorpa ætti að gefa metanið sem þeir eru að puðra út í andrúmsloftið eða brenna. Því nú er það svo að þessi nýja gas- og jarðgerðarstöð sem er farin að kosta útsvarsgreiðendur meira en hvítuna úr augunum og er svo óbóðslega komin á hausinn að það er ekki markaður fyrir metanið sem að stöðin á að framleiða þegar hún er komin í gagn. En samt miðast allar fjárhagsáætlanir Sorpu, ég er gott að minna á það, varaformaður Sorpu situr hér í salnum, allar fjárhagsáætlanir Sorpu miðast samt að því að það fáist fullt verð fyrir metanið sem kemur út úr stöðinni. Og hvaða fjárhagsáætlanir eru það sem eru svo óraunhæfar að það er ekki markaður fyrir framleiðsluna sem er verið að búa til. Þess vegna er þessi hvatningartillaga sem er hér til umræðu alveg frábær til þess að fara að venja fólk við að vera á metanbílum og nota metan sem tilfellur hér á landi. Hugsið ykkur allan gjaldeyririnn sem við verum að spara. Hugsið ykkur það. Þetta er þjóðhagslega hagkvæm tillaga sem borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir leggur hér fram og það verið óskandi að meirihluti myndi sjá ljósið í myrkrinu þó væri ekki annað en til að reyna að leiðrétta og lagfæra fjárhag Sorpu. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Veitir þá andsvar Eyþór Laxdal Arnald borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Sorpa hefur lengi stefnt að því að framleiða metan og koma því á markað. Það er rétt sem hefur komið fram að það hefur gengið afar hægt, bæði að framleiða það og líka að selja það. Og það virðist vera að mismunandi stofnanir borgarinnar tali lítið saman. Strætó í Eyjafirðinu notar metan miklu meira heldur en hér á höfuðborgarsvæðinu og Reykjavíkurborg hefur tekið af ívilnanir fyrir metanbíla en það er ekki víst að það sé hægt kannski að gefa metan eða niðurgreiða vegna þess að það þarf náttúrulega að skoða samkeppnisþáttinn í þessu. Við erum líka með rafmagn og aðra orkugjafa og eins og staðan er núna þá virðist vera að kostnaðurinn við að framleiða þetta metan og jarðgerðarstöðinni verði stjarnfræðilega hár. En ef við horfum bara á nýja heimasíðu fyrir metan er dótturfyrirtæki Sorpu sem er ætlað að sjá metanmálin og ég var nú að kíkja á þessa heimasíðu fyrir nokkrum vikum og þá var hún bara svona File Directory Not Found.
Ég held að þeir myndu nú laga þetta en það kannski önnur meira aðkallandi mál sem í gangi hjá Sorpu. En upplýsingar síðan metanið sem á að vera söluafurð úr jarðgerastöðinni, hún ennþá svona. Þannig að það lítið svör, en þetta allavega metan.is. Og við höfum kallað eftir því að fá að sjá rekstraráætlanir fyrir jarðgerastöðina, gas- og jarðgerastöðina, og þær hafa ekki fundist, við höfum ekki fengið þær. Og markarinn svo lítill að það kannski 10%. Ef Sorpa myndi selja öllum bílunum þá verður það kannski 10% af því sem að gasgerastöðin framleiðir. Þannig að það mikið gat. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar og ekki hafa fleiri hvart sér ljós og umræðu lokið. Verður nú gengið til. Bókun boðið. Bókun boðar, takk fyrir það. Eru allir borgarfulltrúar í salnum, svo virðist ekki vera. Verða þá greidd atkvæði tillögu sem númer 5 á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að söluverð metans verði lækkað og miðist til frambúðar við flutningskostnað Sorpu frá sölustað. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Nei. Ég bið að verður þá hægt að ganga til þess að afgreiða tillöguna. Greidd verða atkvæði tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins að söluverð metans verði lækkað og miðist til frambúðar við flutningskostnað frá Sorpu á sölustað. Þau aukar sem samþykkir í tillögunni vísa hans gefið merki. Þeir sem móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 3. 8 greiða ekki atkvæði. Bókun tilbúin? Gjörðu svo vel borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Virðulegi forseti, borgarstjórn, bókunin hljóðar svo. Tillagan vanhugsuð, með henni borgarfulltrúi Flokks fólksins að leggja til að Sorpa BS gefi metan, þar sem aðeins verði rukka fyrir flutning. Það engan veginn kostnaðarlaust að framleiða metan og geyma og koma upp viðandi yfirbyggingu í kringu starfsemina. Þar fyrir utan geti tillagan, ef hún næði fram að ganga, brotið í bága við samkeppnislög, sem banna fyrirtækjum í markaðsráðandi stöðu að selja vörur undir kostnaðarverði og raska þannig samkeppni. Bestu þakkir, Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Eru fleiri sem eru tilbúin með bókun? Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Tillagan að söluverð metans verði lækkað og miðist við flutningsverð hefur verið felld.
Ofgnótt á metani, á því offramleiðsla. Hvað varðar þennan orkugjafa hefur borgarmeirihlutinn þessi og síðasti haldið einstaklega illa á málum. Í stað þess að finna leiðir til að nýta metan hefur því verið brennt á báli til að menga ekki andrúmsloftið. Hvar forsjálni og fyrirhyggja þeirra sem stýrt hafa borginni og Sorpu? Í engu tilliti hefur verið reynt að markaðsetja metan nema síður sé. Nú vill borgarfulltrúi Flokks fólksins að það sé selt á flutningsverði þeirri von að það leiði til fjölgunar metanbíla á götum. Með þessari aðgerð vel hugsanlegt að stórt stökk verði tekið í orkuskiptaferlinu. Nú blasir við að Sorpa í slæmum fjárhagsvanda sem leiða má til lélegrar stjórnunar. Hvorki metan í molta með bjarga Sorpu sem skulda 4,1 milljarð. Það yrði enn ein vond ákvörðun að ætla að fara að verðleggja metanhátt. Það mun einfaldlega þýða að enginn mun kaupa það. Betra nánast að gefa það en sóa því á báli. Hugsa þar út fyrir boxið og muna að Sorpa í eigu borgarinnar að stórum hluta og það Strætó BS líka sem geti nýtt metan á alla sína vagna. Bestu þakkir fyrir það, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti hyggst nú leita eftir afbrigðum til að taka inn á dagskrá mál kosningi íbúa á Breiðholts að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Eru gera athugasemdir það að forseti taki það mál á dagskrá? Svo virðist ekki vera. Eru athugasemdir við það að kosningi íbúa Breiðholts sé tekin á dagskrá? Íbúaráðs Breiðholts sé tekin á dagskrá? Nei. Já. Þá lagt þar til að Egill Þór Jónsson taki sæti í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttur. Það að samþykkt engin hreyfir andmælum. Næst að tekin á dagskrá mál sem númer 6 í útsendi dagskrá sem fundargerð borgarráðs frá 20. febrúar, fundargerð borgarráðs frá 27. febrúar. Það bókanir, forseti hyggst afgreiða þá liði sem þar undir áður en bókanir lesnar upp nema einhver vilji taka til máls undir þessum lið. Óskar borgarfulltrúi að taka til máls eða lesa bókun. Óskar eftir sundurliðun í fjárhagsáætlunar. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Magnúsdóttir. Forseti, ég ætla að óska eftir því að í stað þess að sé borið allt upp í einu viðaukar við fjárhagsáætlun 2020, hvort það sé hægt að bera þessa 3 þætti upp í sikkoru lagi. Þetta undir fundargerð borgarráðs frá 27. febrúar, 20. liður viðauki við fjárhagsáætlun. Ég vildi bara vera búin að nefna og spyrja það. Já, bestu þakkir fyrir það. Það þá fallist á það, forseti verður við þeirri óskum að greiða atkvæði hvern lið fyrir sig. Eru fleiri sem óska taka til máls? Já, gjörðu svo vel. Já. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, í fundargerðum borgarráðs frá 20. febrúar og 27. febrúar tekin fyrir annars vegar deiliskipulag í Elliðaárdal, borgargarður í Elliðaárdal. Það búið að standa til í mjög langa tíma, yfir nærri 3 kjörtímabil að fara í deiliskipulag. Það eru vonbrigði að þetta deiliskipulag taki ekki til mjög umdeilds þróunarreits í aðri dalsins, þ 73, sem hefur verið mikið í fréttum. Reitur sem hefur orðið til þess að á annan tug þúsunda kosningabæra manna í Reykjavík hafa séð ástæðu til þess að skora á borgaryfirvöld að kosið verður málið. Deiliskipulag sem hefur farið þvert á flokka umhverfismál og skipulagsmál og á okkar mati kjörið einmitt í íbúakosningum. Vilji fólksins skýr þegar að yfir 10.000 manns búin að skrifa undir með ærni fyrirhöfn með því að finna íslykil eða einhver önnur auðkenni. Þetta ekki eins og að skrifa bara kennitöluna sína
á heimasíðu, heldur að þurfa að fara inn eins og þau séu að skrá sig inn á banka, þá er það mjög sterkt ákall. Og ég hygg að þetta sé sterkasta íbúa ákallið sem að við höfum séð. Því þetta eru mun fleiri heldur en gerðu til dæmis undirritanar í Árborg eða í Reykjanesbæ með sambærileg mál þar sem voru umdeild skipulagsmál sem fóru í íbúakosningu. Þessi fjöldi er á við nokkra flokka hér inni. Þessi fjöldi er meiri heldur en í hinu sveitarfélögunum og þó að svo hafi farið að þeir hafa ekki náð lögbundnu fjölda, þá skora ég á þennan sal hér að hlusta á þetta ákall. Þessi meirihluti, hann talar samráð, nú er þetta ekki verið að sýna það í verki. Þetta er ekki 10, heldur yfir 10.000. Og ég skora á ykkur að hingra með þetta mál, hérna er ennþá tækifæri til að samþykkja þetta ekki og stækka skipulagssvæði þannig að þetta umdeilda svæði verði hluti af Borgargarðinu. Síðan er það hitt málið sem er 21. liður, fundagerðar borgarráðs 27. febrúar. Þar er tímabundin lántakasorpu. Ég óttast að hún verði nú ekki tímabundin, þessi lántaka. Og ekki svo síðasta. Við erum að sjá þetta í annað sinn að sveitarfélögin hafa þurft að hlaupa undir sorpu og það mál er enn til skoðunar og við vitum ekki fyrr í maí hver endanlegur reikningur verður. Það er margt eftir órætt í þessu máli og við tökum það fyrir í þeirri umræðu sem við ákváðum að fresta en við munum ekki greiða atkvæði með þessari lántöku svo að það sé sagt. En umræðan býður betri tíma. Takk fyrir það. Ekki hafa Freyr gjörðu svo vel. Borgarstjóri í Daði Björnsson hefur óskað eftir að veita ansvari í ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér erum að ræða mjög gott mál. Þetta er heildarskipulag fyrir Elliðaárdalinn sem byggir á vandaðri vinnu sem hefur tekið mörg ár. Þarna er aukin hverfisfriðun sem er hástig borgarfriðunar og afmörkunin, ég vildi fyrst og fremst koma hér upp til þess að árétta það, afmörkunin byggir á umsögnum skipulagssviðs frá því á sínum tíma 2014 og það var samstaða afmörkunina þegar þetta mál fara á stað á sínum tíma. Deilur afmörkunni eða hvort að þróunarreiturinn ætti að vera innan. Það hafa heyrst mismunandi raddir alla tíð en deilurnar í borgarstjórnum þá afmörkuninu nýjar af nálinni. Borgarstjóri Daði Björnsson hefur lokið máli sínu. Við borgarfulltrúinn taka til máls. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Fyrst fórseti borgarstjórn, fundagerð 27. febrúar, borgarráð, liði 19. Þá langar mig aðeins að ræða aftur þessi kjaramál og verkfallið og ástandið í kringum það, allar afleiðingarnar sem eru núna að verða bara alvarlegri. Og ég velti fyrir mér hvað er framundan. Mér finnst eins og í tali borgarstjóra í Kastljósþættum daginn að það sé einfaldlega ekki á döfin að semja. Ég veit ekki alveg hvað er verið að hugsa í þessu máli, en þetta getur ekki gengið svona lengur. Þetta er á 3. viku og ég vil bara fá að vita hvert er planið hér, hvort að eigi að stofna borgarbúum í hættu hvað varðar sorpmál og nú er það þannig að fólk er farið að sjá eftir sumarleyfum sínum. Og það er skamt í það að fólk mun ekki eiga einn einasta dag í sumarfrí til þess að vera með fjölskyldu sinni og börnum í sumar. Þetta er alfarið á ábyrgð borgarstjóra sem er auðvitað bara umboðsmaður og ræður þessu. Ég líka aðeins verið að hugsa þessa samninganefnd með allri virðingu fyrir því góða fólki en mér finnst við þurfa að fá nánari upplýsingar þessi mál. Það er ekki bara COVID-19 veiran, þetta er líka háalvarlegt mál og það er verið að tala að mynda neyðarstjórnir og kalla til funda en síðan bara ekkert að frétta af þessum kjaramálum. Þannig að ég óska eftir því að fá að vita hvort að eftir hverju verið að bíða. Er verið að bíða eftir að vera sett á þetta lög
og það alveg á hreinu að það mun ekki leysa þennan vanda. Nú síðan það líka varðandi Sorpu, það þarna liður 21 í sömu fundagerð. Það voðalega lítið heyrst af þeim málum nema búið að reka framkvæmdastjórann og samt sagt að hann hafi ekki gert neitt af sér. Ég átta mig á því. Málunni þá bara lokið? Bara allt í gúti núna og verða bara að bjarga málum? Ég hef efasemdir björgunarmenn sem þarna eru komnir að sem hvort að þeir séu eins og fyrrverandi fjármálastjóri sem búin að vera öll þessi ár. Ég spyr mig að hefði hann ekki átt að vera meðvitaður en nú hann einn af björgunarmönnunum. Hér bara verið að tala ákveðnar staðreyndir. Ég meina þetta allt spurning traust og það allt þetta fólk faglega sterkt en þarf ekki að koma líka eitthvað utanakomandi fólk hann inn til þess að skoða þetta með öðrum glerugum heldur en þeim glerugum sem hafa verið hérna í gegnum árin. Þannig ég myndi gjarna vilja líka fá aðeins meira þetta. Það ekki nóg bara að henda þessu fram sem einhverjum lið í borgarráði. Það aldrei hægt að ræða neitt í borgarráði. Það ekki gefin kostur á neinni umræðu en hér eru við í borgarstjórn og þetta umræðu vettvangurinn. Þannig að ég gjarna að fá umræðu á þetta núna og ég með bókan í þessum málum. Kemur með það seinna. Eða viltu ég lesi bókanir núna? Borgarfulltrúinn hefði þá tíma til að lesa bókanir ef hún tilbúin? Undir það, já. Borgarstjóri og samninganefndin í hans umboði bera ábyrgð á verkfallinu og hvernig komið nú þegar afleiðingar þessar farnar að hafa áhrif á öryggi. Borgarmeirihlutann að bíða eftir að öryggisstigið nái slíkum hæðum að sett verði lög á verkfallið. Það tvískinnungsháttur í orðræði borgarmeirihlutans þegar hann segist hafa áhyggjur af öryggi vegna þess að ekki þrifið þar sem rekin þjónusta fyrir þá viðkvæmustu. Ganga á að kröfum Eflingar en eru þær hóflegar og sanngjarnar. Verkfallið hefur staðið á 3. viku og spurt í hvað mikla hættu ætlar borgarstjóri að stefna borgarbúum í þegar kemur öryggisatriðum vegna umönnunar þegar viðkvæmust á Sorphirði. Í bókum borgarráðs 2.3 má lesa að borgarstjóri vill kenna starfsfólki gera Eflingu á sökudólgi hvernig komið Fólki sem næri ekki endum saman mánaðamót. Og liður 21, það Sorpa. Borgarbúar munu bera hitan og þungan af greiðslu lána. Nú beðið 600 milljóna skammtímalán til viðbótar við 500 milljónir, sem þegar heimild fyrir. Heildarskuld 4,1 milljarður. Stjórn ætlar að sitja áfram þrátt fyrir áfellisdóm sem lesa má í skýrslu innri endurskoðunar. Framkvæmdastjórinn rekinn en sagt hann hafi ekkert saknæmt gert. Meðal bjargvætta stjórnarformaður félagsbústað og fyrrverandi fjármálastjóri. Flokkur fólksins velti fyrir sér hæfi þeirra í þessu máli. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér spurt stöðu kjarasamninga og þeir auðvitað standa yfir við fjölmörg félög að mest undir verkstjórn ríkissáttasemjara og það unnið að því að ljúka og hefur verið á undanförnum sólarhringum útfærslu á styttingu vinnuvikunar. Það verið að semja við stóru BSRB-félögin, bæði af hálfu ríkisins, sveitarfélagana og Reykjavíkurborgar og það skiptir auðvitað mjög miklu að það gangi vel. Það líka í kjölfarið gert ráð fyrir að ganga til samninga við háskólahópa sem átt hafi viðræðum undanfarnar vikur og mánuði. Harðasti hnúturinn í kjaradeilinu við Eflingu eins og alþekkt og eins og kannski einhver hafa séð fréttum þá sendi samninganefnd Eflingar mér erindi fyrr í dag og eins og jafnan áður var það sent beint í fjölmiðla. Ég get upplýst borgarstjórn það, ég sendi eftirfarandi viðbrögð núna seinni partinn með leyfi forseta. Ég fagna því að Efling opni á að fresta verkföllum. Ég stend að sjálfsögðu við allt sem ég sagði í Kastljós á sínum tíma en það ekki gagnlegt þegar reynt að snúa út úr þeim yfirlýsingum eða standa í skeytasendingum í fjölmiðlum til að leysa kjaradeilur.
Gott tilboð borgarinnar að hækka laun eflingafólks hjá borginni liggur fyrir með sérstakri áherslu á að bæta lægstu laun og kjör kvennastétta. Tilboð á grunni lífskjarasamningana með lengingu orlofs og útfærslu á styttingu vinnuvikunar. Í stað þess að standa í frekari skeytasendingum í fjölmiðlum vil ég bjóða Sólveig Önnu formann Eflingar til funda til að ræða erfiðu stöðuviðræðna og hvar ber á milli aðila. Tilvitnun lýkur. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Nú ekki hafa fleiri hvatt sér hljós undir þessum lið og verið undir þess að ganga til þess að afgreiða þau mál sem út af standa. Nú fyrst er að dagskrá að taka til afgreiðslu 14. lið í fundargerð borgars frá 20. febrúar sem borgargarður í Elliðaárdal deiliskipulag. Þau ykkar sem samþykkt því að staðfesta þann lið við samskipum merki. Þetta er deiliskipulag Elliðaárdalsins borgargarður. Þau sem á móti kunna vera tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10, einn greiðir ekki atkvæði. Þá er næst gengið til þess að afgreiða 20. lið í fundargerð borgarins frá 27. febrúar en óskað hefur eftir því að þeirri atkvæðagreiðslu sé skipt í þrennt. Fyrst verður þá tekið fyrir liður 1 sem er tilflutningur á fjárheimildum á velferðarsviði. Það auka sem það samþykkja við saman að skipta merki. Er hvern hátt og snjallt? Það er sá samt einróma. Næst er það þá liður 2, tekjubreyting velferðarsvið samkvæmt fjárlögum 2020. Þau sem eru því samtök við samningsgerðmerki. Svo þau sem á móti kunna vera. Það er þá samtidig með 15 atkvæðum, 8 greiði ekki atkvæði. Og að endingu er þá flutningur og afgangi halla frá 2018 sem er þriðliður. Þau ykkar sem er því samtök við samningsgerðmerki. Svo þau sem á móti kunna vera. Það er samtidig með 12 atkvæðum, 11 greiði ekki atkvæði. Næst er þá tekin fyrir 21. liður í fundargerð borgarráðs frá 27. febrúar sem er tímabundin lántaka til Sorpu BS. Þau ykkar sem það samþykkja við samningsgerðmerki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10, einn greiðir ekki atkvæði. Eru bókanir tilbúinir undir þessum liðum? Nei, ekki. Þá höldum við áfram. Vill einhver borgarfulltrúi taka til máls til þessu bókun? Gjör svo vel, Eir Laxdal Arnars borgarfulltrúi. Forseti, ágæti borgarfulltrúar og tilnefnendur. Við erum með bókun undir Elliðaárdalinn sem er svohljóðandi. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks leggja ríka áherslu á verndun grænna svæða í borgarlandinu og leggjast gegn hvers konar húsnæðisuppbyggingu sem gengi gæti nærri slíkum svæðum. Græn svæði í borgarlandinu á að þróa sem útivistarsvæði og á ekki ganga á þau með uppbyggingu húsnæðis. Árið 2014 var lögð fram tillaga í borgarráði friðun Elliðaárdals í deiliskipulagi með svokallari hverfisvernd. Þeirri vinnu lauk ekki. Eins liggur fyrir að friðun með hverfisvernd í deiliskipulagi hefur ekki sömu réttaráhrif og friðlýsing samkvæmt náttúruverndarlögum. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks telja rétt að unnið verði að því í samráði við umhverfisráðherra og umhverfisstofnun að Elliðaárdalur og nærliggjandi svæði verði friðlýst með þeim hætti sem kveður á í 38. grein náttúruverndarlaga nr. 60 frá 2013. Síðan er önnur bókun sem varðar þá Sorpu. Hún er svona: hér er enn og aftur verið að fara fram á að veðsetja útsvarstekjur Reykjavíkurborgar svo Sorpa geti fengið lán vegna framúrkeyrslu upp á 1,5 milljarð króna. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja alfarið gegn því að veita veð í útsvarstekjum skattgreiðenda í Reykjavík vegna laustöku í rekstri byggðasamlagsins og greiða því atkvæði gegn því. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi.
Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég hérna með bókun undir 9. lið á dagskrá frá borgarráðsfundinum 20. febrúar. Þetta var í embættisafgreiðslum, það var svar borgarstjóra til stjórnar umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis varðandi flugvöllinn í Vatnsmýrinni. Hún hljóðar svo með leyfi forseta. Stjórn umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis hefur lagt fram fyrirspurn til borgarstjóra samkomulag ríkisins við Reykjavíkurborg rannsóknir á möguleikum á byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni. Vísað í samkomulag sem borgarstjóri og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra undirrituðu þann 28. nóvember síðastliðinn. Samkvæmt samkomulaginu á að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar meðan unnið verði að undirbúning og byggingu nýs flugvallar, þannig að hann geti áfram þjónað innanlandsflugi á fullnægjandi hátt þar til nýr flugvöllur tilbúinn. Í samkomulaginu lýsir Reykjavík yfir vilja sínum til þess að tryggja nauðsynlega breytingar á aðalskipulagi. Lýsir stjórnin yfir miklum áhyggjum að samkomulagið haldi ekki, því í greinargerð með frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkur til 2024 gert ráð fyrir 9 íbúðahverfi Skerjafirði sem hefur áhrif á athafnasvæði flugvallarins og vísað í breytingu á deiliskipulagi Nauthólsvíkur. Óskar eftir að borgarstjóri staðfesti sameiginlegan skilning hans og ráðherra að flugvöllur verði tryggður í Vatnsmýrinni. Í loðnu svari borgarstjóri vísað í samkomulag skipulag og uppbyggingu á landi ríkisins við Skerjafjörð sem var gert 1. mars 2013 þar sem borgin skuldbatt sig til að hraða skipulagi og uppbyggingu umrædds svæðis. Miklar áhyggjur nefndarinnar eru fullkomlega réttmætar og ljóst að ekkert traust ríkir í garð borgarstjóra að samkomulagið haldi. Já, svo Sanna Magdalena Ómarsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég að lesa undir fundargerð borgarráðs frá 20. febrúar, 14. lið, borgargarður í Elliðaárdal, deiliskipulag. Sósíalistar hefði viljað sjá aukna hverfisvernd yfir Elliðaárdalinn en samkvæmt deiliskipulagi hluti dalsins undir hverfisvernd. Þá hefðu sósíalistar einnig viljað sjá Stekkjabakka, þ 73 skilgreindan sem hluta af Elliðaárdalnum en ekki utan marka hans en í huga og augum margra tilheyrir það svæði Elliðaárdalnum. Jákvætt að sjá að ekki gert ráð fyrir frekari uppbyggingu í Elliðaárdalnum en að hugað verða göngu og hjólastígum inn í dalinn jafnt sem brúm. Svo hérna undir fundargerð borgarráðs frá 27. febrúar, tímabundin lántaka Sorpu, fulltrúi sósíalista telur nauðsynlegt að endurskoða uppsetningu félagsins Sorpu í heild sinni. Fyrirkomulag byggðasamlaga gerir það að verkum að ákvarðanataka færð frá hinum lýðræðislega vettvangi sem nýtur beins aðhalds frá almenningi yfir á vettvang sem lýtur svipuðum lögmálum og einkarekin fyrirtæki. Aðkoma sveitarfélagana þá líkari eiganda hlutafjár og skyldur stjórnarfólks líkari þeim sem stjórnir einkafyrirtækja hafa gagnvart eigendum sínum. Þessi umbreyting stofnana frá stofnunum með samfélagsleg markmið sem stýrt beint frá hinum lýðræðislega vettvangi yfir í eftirlíkingar hlutafélagi einkaeigu hefur skaða og grafið undan opinberri þjónustu. Við eigum að vinda ofan að þessu og endurreisa mikilvæga stofnanir samfélagsins með því að fella þær aftur inn í verksvið hins lýðræðislega vettvangs. Við eigum að einblína og setja þeim samfélagsleg markmið en ekki kröfur hagræðingu sem eru líklegar til að bitna illa á þeim sem eiga í hlut. Þórasdóttir, borgarfulltrúi. Hér bókun við fundargerð borgarráðs 20. febrúar, 14. liður borgargarður. Með deiliskipulaginu sem nú verið auglýsa stendur til að styrkja og festa í sessi stöðu Elliðaárdalsins sem borgargarðs, vernda og varðveita náttúrufar í dalnum, leið og tækifæri til útivistar í dalnum batnar enn frekar. Endurbætt stígakerfi fjölgar fjölbreyttum göngu- og hjólaleiðum í dalnum og bætir þannig möguleika borgarbúa til að njóta dalsins á umhverfisvænan hátt. Ekki gert ráð fyrir nýjum byggingum á svæðinu nema á rafstöðvarsvæðinu og þá aðallega í tengslum við mögulega sögu og tæknisýningu. Tillagan fer nú í auglýsingu og til umsagnar hagaðila. Hlökkum til framhaldsins. Takk fyrir það. Ekki hafa fleiri
Gjörðu svo vel, fyrirgefðu. Undir þessum lið? Nei. Að lesa hérna bókun vegna tillögu, Er þetta bókun við annan lið, heldur 7. lið? Já. Við tökum það bara í lokin. Ok. Já, við erum núna, það bókunum sem fætt undir 7. lið, svo klárum við hitt. Afsakið þetta. Þá það næst 7. liður á dagskrá, sem þar undir fundargerð forsætisnefndar frá 27. febrúar, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 24. febrúar, fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðis frá 13. febrúar, fundargerð skipulags og samgöngumála frá 27. febrúar, fundargerð skóla og frístundaráðs frá 25. febrúar, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 19. febrúar og fundargerð velferðarráðs frá 19. febrúar. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Mér langar til þess að fara nokkrum orðum mál sem tengist fundargerð fundamenningar, íþrótta og tómstundaráðs 24. febrúar, reyndar líka að finna í fundargerð mannréttindaráðs, en þetta liður 7. Flokk fólksins, ég vil taka undir bókun Miðflokksins sem þarna og varðar umrædda ályktun meirihlutans vegna atviks í Sundlaug Grafarvogs sem sagt frá í fréttum. Það kom mér mjög á óvart að meirihlutinn skyldi hafa gert ályktun sem þessa, þar sem reyna bara ráðist á starfsmann þessa Sundlaugar, og það eina sem var byggt á var einhver frétt í fjölmiðli. Að því ég fengi þessa tilfinningu að því meirihlutanum standið með starfsfólki borgarinnar og séu standa vörð starfsfólkið, og fundist jafnvel við hérna í minnihlutanum stundum vera eitthvað óvægin, að þá var ég bara gapandi hissa, og ég sé að Miðflokkurinn hefur bókað þarna á þessum fundi og vil bara taka undir þessa bókun, að mér finnst það gjörsamlega bara óforkastanlegt að koma svona ályktun. Og ég vona að ég ekki eftir að sjá svona aftur. Við þurfum náttúrulega að varast það sem stendur í fjölmiðlum, einhliða umfjöllun eitthvað atvik í fjölmiðlum, önnur hliðin, við vitum ekkert meira þarna. Og þetta sama mál var í mannréttindaráði þegar ég satt þann fund, og við tókum ekki þátt í því, en það viljum við ekki taka þátt í að ráðast á starfsfólk borgarinnar með einhverja einhliða umfjöllun úr fjölmiðlum. Þannig að ég vil taka undir það, ég mun gera það í bókun og eftir, og loks langa mig til þess að minnast aðeins á umræðu og meðferð trúnaðargagna, liður 15, fundargerð 13. febrúar. Ég upplifa það að það sé hinn ótrúlegustu hlutir eru settir í trúnaðarmál. Hér dæmi þetta tekið til umræðu í mannréttindaráði, og ég veit svo sem alveg hvernig það tilkomið. En máli það að þarna engin persónugreinanleg gögn, það engar viðkvæmar fjárhagslegar upplýsingar. Það einfaldlega bara svona óþægilegir hlutir sem að þið í meirihlutanum vilja fela fyrir borgarbúum sem þið ákveða séu trúnaðarmál. Og gott og vel, en það sem skiptir það máli, það að fundargerðir berist, ekki viku eftir fund. Og það það sem með þetta skrýtna ráð, mannréttinda, nýsköpunar, lýðræðis og nýsköpunarráð, að fundargerðir að koma óvenju seint. Það stundum líða 4-5 dagar þar til fundargerð kemur, og það mjög erfitt að fylgjast með, og ef maður ætlar að yfirfara málin til þess að nú vera vissum hvað þessi hafi verið trúnar og hvað ekki, að fá fundargerðina fyrir. Þetta eiginlega ekki boðlegt, og ég þekki ekkert annað ráð í borgarstjórn sem svona lengi að afgreiða fundargerð. Ég skil ekki hvað málið. En þetta skiptir máli, sérstaklega vil ég nú hafa einhver svona trúnaðarmál sem í rauninni engin ástæða að hafa, en einhver hluta vegna, þá þarf fundargerðin að berast. Og ég vil bara benda á vinnubrögð velferðarráðs sem afskaplega til fyrirmyndar. Þar fáum við drög daginn eftir af fundargerðinni, þó hún sé ekki opinber, til þess að geta yfirfarið málið. Og ég legg til að formaður mannréttinda, lýðræðis og nýsköpunarráðs taki upp þau vinnubrögð, að senda okkur fundargerðina í drögum daginn eftir til þess að geta farið vandlega yfir hvernig málin líti út, hvernig var afgreiðslan, því að stundum gerist það bara að maður gleymir.
og en að öðru leyti það er alveg óþarf að hafa mál sem trúnaðarmál nema séu þá eitthvað persónulegt eða eitthvað mjög viðkvæmar fjárhagslegar upplýsingar, en ekki bara eitthvað sem er óþægilegt. Já, ég ætla bara að fá að lesa bókun stér með leyfi forseta. Og þetta þá annar lið, þetta er 7. liður. Flokkur fólksins tekur undir bókun miðflokksins að draga eigi umrædda ályktun meirihlutans tilbaka vegna atviks í Sundlaug Grafarvogs sem sagt var frá í fréttum. Það má teljast dómgreindarprestur og meirihlutin í Mannréttindaráði sameinist í að ráðast á starfsmann borgarinnar þegar aðeins hefur verið birt önnur hliðin á málinu og það í einum fjölmiðli. Flokkur fólksins í Mannréttindaráði reyndi að vara við þessu og benti á að skortur væri á staðfestum upplýsingum en náði ekki eyrum formanns Mannréttindaráðs. Og liðið 15, fundargerð 13. febrúar, umræða meðferð trúnaðargagna. Fulltrúi fólksins mótmælir því að kynningar og skýrslur sem ekki hafa að gera með persónugreinanleg gögn eða viðkvæmar fjárhagslegar upplýsingar séu skráð sem trúnaðarmál á fundi Mannréttindaráðs. Það er mat Flokks fólksins að þetta sé gert í þeim tilgangi að fela óþægilegar upplýsingar og staðreyndir fyrir borgarbúum. Flokkur fólksins gerir einnig athugasemd við hvað fundargerðir Mannréttindalýðræðis og nýsköpunarráðs berast seint. Jafnvel alltaf viku eftir fund. Þetta gerir þeim sem sátu fundin erfitt fyrir að yfirfara afgreiðslu mála. Að loknum fundi ef rifja þar upp afgreiðslur og bókanir þar með tali hvaða mál voru mögulega trúnaðarmál. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir óskar eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti. Það kom fram skýrt á tíðum fundi að trúnaðarmál væri að ræða og því ætti ekki að þurfa að bíða eftir fundargerð til að fá það staðfest því að það var alveg ljóst á fundinum og það er mjög óþægilegt að sitja undir því að því sé klínt á það að fundargerð hafi ekki birst að borgarfulltrúinn ruglaðist þegar kom að því hvað var trúnaður það er bara mjög leitt að það gerist og það er mjög vont í ljósi þess að við sem förum í stjórn borgarinnar okkur er sýndur eða sýnt mikið traust og það felst mikið traust í því að sitja á svona fundum og heyra stundum viðkvæmar upplýsingar, hvort sem það eru fjárhagslegar upplýsingar eða aðrar upplýsingar. Ég get ekki tekið undir með borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur þegar hún heldur því fram að það séu eingöngu persónuupplýsingar eða viðkvæmar fjárhagslegar upplýsingar sem geta skapað grundvöll fyrir trúnað. Það er alls konar viðkvæmar upplýsingar að koma af öryggiskerfum borgarinnar sem að þarna var verið að fara yfir á þessum fundi. Það geta verið einkamál, það geta verið persónugreinanlegar upplýsingar, það geta verið alls konar mál í vinnslu, mál sem varða útboð, alls konar önnur mál. Það er bara mikilvægt að við virðum trúnað og vöndum okkur, það kemur að því. Ég skil það alveg að fólk geti gert mistök en við verðum að passa okkur vel. Ef það er svo að það vanti fundargerð inn eða það komið seint inn, þá skal ég bara athuga með það. Það er leitt að heyra það ef svo er. En kannski eru einhverja eðlilegar ástæður fyrir því. Ég veit að stundum tekur tíma að fara vel yfir og passa allt sér rétt og líti vel út, en auðvitað er það þannig að borgarfulltrúar hafa tækifæri til að lesa yfir fundargerðir þegar þeir skrifa undir þær eftir fundi. En svo nefndi borgarfulltrúin annað mál og það er bókun ráðsins sem að tengdist máli sem að kom upp og það eru upplýsingar sem að þar er farið með er ekki bara fengnar úr fjölmiðlum, það var auðvitað haft samband við þessa starfsstaði og til að fá upplýsingar og tengda aðila. Þannig að ég get ekki tekið undir það að þessi bókun byggist eingöngu á því sem kom fram í fjölmiðlum. En auðvitað má alltaf vanda sig og gera betur. Lokið máli sínu og veitt ansvar. Svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Fundargerðir hafa náttúrulega ýmiss konar tilgang og fólk sem er á mörgum fundum og með mörg mál í gangi, að þá skiptir það bara mjög miklu máli þetta geta yfirfarið fundargerð og átta sig á
hvernig afgreiðslu var háttað og svo framvegis. En það engu að síður skoðun mín, borgarfulltrúa Flokks fólksins sem hér stendur, að það stundum eru mál sett sem trúnaðarmál sem algjörlega óþarfi að hafa trúnað á. Hefur akkurat ekkert að gera með persónur eða peninga, heldur bara óþægilegar upplýsingar sem að meirihlutin vill fela fyrir borgarbúum. Og hér verið að tala traust og hér verið að tala lýðræði og gegnsæi, sérstaklega gegnsæi. En ef eitthvað þá er gegnsæi minna, það fer minnkandi ef eitthvað það einmitt svona frekar í áttina að reyna að passa upp á að bara helst réttu upplýsingarnar komist til borgarbúa. Og þessu mótmæli ég, það hipsum haps hvenær mál eru gerð að trúnaðarmáli. Og það þurfa þá kannski bara að vera einhverja reglur í því sambandi. Varðandi hitt máli, þá það mjög ógeðfellt að vera með einhverja ályktun og bókun einn starfsmann eða tvo. Í sundlaug sem allir vita hver var, af því það var í fréttum. Mér finnst það bara ósmekklegt og það kemur óvart að þið sem eru sífellt að tala starfsmennin ykkar og okkar hérna að vanda okkur og hafi hundskammað hérna minnihlutann sem vogar sér að lesa upp úr skýrslum hvernig lýsingar á einhverjum vinnubrögðum að þið skulið sjálf ekki vera nokkru betur og ganga jafnvel mjög langt í að gera það sem gert var þarna á fundi mannréttindara. Það bara kom mér mjög óvart, ég skildi hafa þetta til í ykkur. Og ég fagna bókun Miðflokksins í þessu ráði og bara ánægð með að það eru fleiri sem sáu þetta og misbauð. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Það var óskað eftir að taka til máls Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, já þetta tiltakna máls, þetta atvik sem átti sér stað í Grafarvogslaug, það kom inn á fund menningar, íþrótt og tómstundaráðs þann síðasta 24. febrúar var það víst og það var lagt fyrir fundin bréf mannréttindaskrifstofu frá 17. febrúar vegna ályktunar meirihlutans. Þetta hef ég ekki mikið að segja, veit þó að það kemur alltaf öðru hvoru fyrir að gerðar eru athugasemdir við atvik sem eiga sér stað í laugunum á alls kyns tagi en það verður sjaldnast fréttamál og ekki endilega víst að það sé alltaf til bóta að svo sé og einfaldlega vegna þess eins og hér hefur komið fram að það eru tvær hliðar á öllum málum og þau eru oftast flóknari heldur en þau líti út fyrir að vera við fyrstu sýn en allavega þá fannst mér ástæða til þess að lesa upp hér í borgarstjórn bókun fulltrúa samfylkingar Viðreisnar og Vinstri grænna í menningar, íþrótt og tómstundaráði og hún svona með leyfi forseta. Meirihluti MÍT áréttar að öll eru velkomin, eða allir ættu nú raunar að vera, meirihluti MÍT áréttar að allir eru velkomnir á sundstaði Reykjavíkur. Óskað hefur verið eftir því að sviðið kynni þá vinnu sem hefur átt sér stað í samstarfi við mannréttindaskrifstofu varðandi væntanlega regnbogavottun og fleiri aðgerðir sem snúað aðgengi allra að sundlaugum borgarinnar. Gagnbókun boðuð, takk fyrir það. Þetta ekki bókun, þetta upplestur af bókun í skil. Þannig hún fer ekki inn fundagerð. Gott, þá ekki tilefni gagnbókunar. Þá umræðu undir þessum lið lokið, en það hafa ekki fleiri hvað sér ljós og þá hægt ganga til þess að afgreiða þann lið sem eftir stendur sem annar liður í fundagerð forsætisnefnd frá 27. febrúar, staðið segja reglur skráningu og fjárhagslegu hagsmuni borgarfulltrúa og trúnaðarstörf undan borgarstjórnar. Óskar eftir því að allir borgarfulltrúar séu í salnum. Þá þetta að ganga til þess að greiða atkvæði annan lið í fundagerð forsætisnefndar frá 27. febrúar sem reglur skráningu og fjárhagslegum
hagsmunum borgarfulltrúa og trúnaðarstörf utan borgarstjórnar. Þeir sem samþykja eru því við sagðist gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Tillögurnar er samþykkt með 22 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði. Þá er dagskráin tæmd en á væntanlega eftir að lesa einhverjar bókanir. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Hérna. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég held að ég eigi bara eftir að lesa upp eina bókun og það er við tillöguna matarbankann. Hún hljóðar svo, með leyfi forseta, borgarfulltrúi Miðflokksins samþykkti tillögu að komið verði upp matartorgi í Reykjavík, enda matarbanka í Reykjavík, enda slík hugmynd sambærileg tillögu sem lögð var fram í borgarráði 3. október 2019 hljóðaði svo. Lagt til að Reykjavíkurborg komi baðstöðum matartorgi miðsvæðis í Reykjavík fyrir fyrirtæki sem eiga matvæli í lok dags og vilja koma þeim áfram ókeypis í neyslu til að minnka matarsóun. Í greinargerð með tillögunni voru 2 hugmyndir sameinaðar til að minnka matarsóun hér á landi og koma til móts við fólk sem býr við sára fátækt og á ekki fyrir mat. Matartorgi átti að vera hrein viðbót við það hjálparstofnanir sem þegar starfa og úthluta mat. Að auki var það til að borgarfulltrúa Miðflokksins með aðra umræðu 5 milljónir færi að stofna matartorgið átti að taka til starfa í 1. febrúar 2020. Sú tillaga var felld af meirihlutanum. Ég þarf að senda ritara aðeins eina orðalagsbreytingu. Takk fyrir það. Fleiri, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórn, ég á eftir að lesa 2 bókanir eftir því sem mér telst til. Það er í fyrsta málinu, það var liður 0 sem var tekin hann inn. Hún er svona, í gær var haldinn sérstakur fundur í borgarráði þar sem rætt var COVID-19 en daglega berast upplýsingar máli frá sérfræðingum sem halda samfélaginu eins vel upplýstum og hægt er. Borgarfulltrúi vill nefna þá bókun sem gerð var í borgarráði í gær en til fundarins var sérstaklega boðað til að ræða COVID-19. Í bókun samin af meirihlutanum var upphafið COVID-19, eitthvað sem allir geta tekið undir. Síðari hluti bókunarinnar var hins vegar afleiðingar verkfallsins. Í þann hluta bókunarinnar var laumað inn ásökunum í garð Eflingar eins og það sé þeim láglaunafólkinu í borginni að kenna öryggi vegna sorpmála sé ógnað. Borgarfulltrúi Flokks fólksins harmar að varaborgarfulltrúi sem sótti fundinn hafi sett nafn sitt við slíka bókun þann hluta sem snýr að orðaræði meirihlutans verkfallið. Það er borgarstjóri sem ber ábyrgð á slakri stöðu sorpmála í borginni og öllum þeim alvarlegu afleiðingum sem orðin eru af verkfallinu. Þetta verkfall er á hans ábyrgð en hann reynir samt að gera Efling á sökudólki, fólki sem óskar eftir að fá laun sem möguleiki er að lifa af. Og matabankinn, borgarfulltrúa Flokks fólksins finnst alltaf eðlilegast að fólk sem þarfnast aðstoðar til að kaupa mat fá einfaldlega viðskiptakort með þeirri upphæð sem það fær til ráðstöfunar og getur korti gilt í helstu matvöruverslunum. Þá þarf viðkomandi ekki að koma á einhvern stað til að fá mat, hvort sem það er hjálparsamtök eða matarbanki ef því er að skipta. Til að fá mat heldur getur viðkomandi haft sjálfdæmi hvað hann vill versla og hvað. Matarbanki eins og hér er lagt til þarfnast yfirbyggingu og utanumhald. Afhending matarkorts er einfaldara fyrirkomulag og tíðkast í mörgum löndum sem við berum okkur saman við. Flokkur fólksins vill styðja þessa tillögu því hún er lögð fram að hug sem samræmist stefnu Flokks fólksins. Ef framhaldi verður að fólk fái kort til að kaupa sér sjálft mat þá væri það allra besta. Þá er ég búin. Takk fyrir það. Þá var að Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Það er Sanna, víst. Svo, Dóra. Já, forseti, hér er bókun við liðið 4 til borgarfulltrúa Miðflokksins og Flokks fólksins. Það sem kom fram í skýrslu innri endurskoðanda og borgarskjalavarðar vegna brakamálsins og kallaða á Nauthólsvegi 100 er grafalvarlegt og nauðsynlegt að tryggja að þeir ámælisverðu þættir sem áttu
sér stað þar geta ekki átt sér stað aftur. Borgarfulltrúum er frjálst að senda skýrslurnar til héraðssaksóknara til nánari skoðunar óski þeir eftir því. Fulltrúi sósíalista getur ekki séð að það sé hlutverk borgarstjórnar að ræða nú hvort það eigi að vísa skýrslunum til viðeigandi aðila. Það er vel hægt að gera slíkt án staðfestingar borgarstjórnar. Það er nauðsynlegt að borgarstjórn líti inn á við og skoði hvernig hún geti tryggt að fjármunum sé best varið í þágu borgarbúa og hugi þar að því að vinna gegn framúrkeyrslum í verkefnum sem snúa ekki að grunnþörfum borgarbúa og svo framvegis. Og svo er ég með bókun við lið númer 3 í dagskráni sem er bókun við tillögu Sósíalistaflokks Íslands matarbanka. Fátækt og matarskortur hefur gríðarlega slæmar afleiðingar á fólk og nauðsynlegt er að við sem sveitarfélag bregðumst við. Það er því mjög slæmt að tillaga til að mæta þörfum þeirra í erfiðri stöðu hafi verið felld. Takk fyrir það, Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi og þá er það Dóra Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að lesa hérna bókun meirihluta vegna tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands matarbanka. Á vegum velferðarráðs hefur starfað stýrihópur aðgerðir gegn sárafátækt frá því í mars 2019. Hlutverk hans var að yfirfara reglur og úrræði á vegum velferðarsviðs til að draga verulega úr sárafátækt og gera tillögur markmið og aðgerðir svo sem breytingar á reglum og frekari úrræði og annað sem stutt getur íbúa Reykjavíkur sem búa við sárafátækt. Í þeim hópi á fulltrúi Sósíalistaflokksins sæti. Hópurinn skilaði áfangatillögum í desember og áætlar lokaskil á næstu vikum. Velferðarráð hefur þegar ákveðið tiltekna breytingar og reglum fjárhagsaðstoð enda er það okkar helsta verkfæri til að styðja fólk sem þarf stuðning til framfærslu. Þetta kerfi má skoða betur og styrkja. Matarhjálp má fá hjá fjölda félagsamtaka víða borgina í dag og styrkir velferðarráð þau samtök með ýmsum hætti. Takk fyrir það, Dóra Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að fá lausu bókun og er dagskráin tæmd og fundi er slitið.